Күндү көрөөччүлэрбит, булка баргытыгар эһиэхэ саҥа үүммүт күнүнэн, саҥа үүммүт сарсыарданан истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин биһиги Ньургуйааны кытта илдьиттибит. Үтүө сарсыарданан. Үтүө хайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа сахалыы таһаарыытын биһиги ыытааччылар Роман Алексеев уонна Ньургуйаана Ботуева бу неделя устата эһиэхэ анааммыт ыыттыбыт. Онно бүгүн оттон бээтинсэ күн эһиэхэ анаан бүгүн эмиэ бэрт интэриэһинэй биэриини бэлэмнээн бу сырда күөх экран нөҥүө эһиэхэ эһиги дьиэҕэ тиһигэр ылдьыттыыбыт. Уһуктаат даҕаны саҥа күҥҥэ махтаныҥ, куруутуҥ даҕаны үчүгэй ырыҥалыы сылдьыҥ, оччоону күҥҥүт ситиһиилээх, кыайыы көтөллөөх буолуоҕа. Билигин саҥа күҥҥэ күн дьыл туругун туһунан истиэххэ, көрүөххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 15 сүүрбэ сэттэ, күнүһүн 11 сүүрбэ градус тымныы. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 16 хүрбэ аҕыс, күнүһүн 15 сүүрбэ. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 10 13, күнүһүн түөрт 11 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 9 сүүрбэ аҕыс, күнүһүн 7 21 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 24 26, күнүһүн 21 22. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6 12, күнүһүн 5 10. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 11 24, күнүһүн 9 19. Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда 15 19, күнүһүн 12 16. Хотугу арҕаа улуустарга сарсыарда 14 26, күнүһүн 13 24 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 25 градус тымныы, салгын баттаан 762 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар хотугу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-5 метр түргэннээх тыаллаах буолууга күнүһүн 18 20 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ иһитинэрэллэр. Күммүт дьылбыт туруга бу күҥҥэ ити курдук бүгүн оту алтынньы 30 күнэ бээтинсэ буттан биһиги ыйбыт түмүктэнэр эбэт биир хонук хаалла. Оннук. Сырдыгы саҕар саҥа күннэн үчүгэйи түстүүр үтүө күннэн ситиһиилээх күн буоллун диэн биһиэхэ көрөөччүбүт. WhatsApp илдьитин ыытар эһиги бу чаас устата бэйэҕит илдьиттэргитин, сонуннаргытын ыытыаххытын сөп. Аҕыс тоҕус уон төрт, икки үс сэттэ уон тоҕус, сүүрбэкки, алта уон икки диэн нүмергэ. Тенүргэнэ бүгүн алтынньы бу 30 күнүгэр туох бэлиэ күннэр буол эбиттэр дии. Ол курдук бүгүн тренер күнэ бэлиэтинэр эбит, итиэннэ инженер-механик күнэ, ону тэҥэ бүгүн День военно-морского флота бу төрөөбүт күнэ эбитсэ. Ону тэҥэ аан дойду үрдүнэн ортопедическай медсиэстэрэлэр күннэрэ итиэннэ аан дойду үрдүнэн лемур күн эбит. Ити курдук бүгүн бэлиэ түгэннэр бааллар, онон бу эҕэрдэ тренердэргэ уонна оттон бу инженер-механик инженердэргэ аха биһиги идэлээх бырааһынньыккытынан эҕэрдэбитин тиэрдэбит таһаарыылаах үлэни хамнаһы баҕарабыт отун бу кэлэр чаас устата биһиэхэ быһа холбонулар баар буолуохтара олус диэн сэргэх кэпсэтиилэр ыалдьыттар кэлиэхтэр онон биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт билигин салгы салгы билигин биһи сулустарбыт саҥа күҥҥэ сүбэлэрин истэбит гороскоп көрүөххэйин Хой бэлиэлээхтэр, эн санныгар сүгүллүбүт сорудаҕы бириэмэтигэр толордоххуна, сотору кэминэн ситиһии күүтэр. Бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта дьылабыай сыһыаҥҥын алдьатыма. Оҕус. Сымыйа сураҕы истиэххин сөп, итэҕэйимэ. Үп-харчы боппуруоһа сытыытык турар, онон ороскуоккун учуоттууруҥ ордук. Игирэлэр. Кими да кытта бэрт былдьаһыма, куоталаһыма, интириэһинэй киһини кытта кэпсэтэҥҥин элбэх саҥаны билиэххин сөп. Рак. Дьиэ кэргэниҥ туһугар кумаһанньыккын кураанахсытаргын харыһыйыма, бу күҥҥэ саҥа үлэни ылсыбатыҥ ордук, ол оннугар сарсыҥҥы күнү күүт. Хахай. Инникигин үчүгэйдик былаанна, сыалыҥ-соругуҥ дьэ чопчуланыах курдук. Урут санаан да көрбөтөх үлэҥ күүрэс гыныа. Кыыс, күҥҥүн халтайга ыыппат туһуттан үчүгэйдик былааннан, иллэҥ бириэмэҕин төһө кыалларынан туһалаахтык атаара сатаа. Ыйааһын, хамсаабат баай боппуруоһугар болҕомтолоох буол, хайа баҕарар уустук түгэни судургутук быһаарар кыахтааххын. Скорпион, бэйэҥ иннигэр туруоруммут сыалгын ситиһэргэр чугас киһиҥ көмөтө төһүү күүс буолуоҕа, кыыһырбыккын, хомойбуккун искэр тута сылдьыма. Охчут, бу күннэргэ эбии харчы кэлиитин күүт, ол эрэн харчы инниттэн өйгүн сүүйтэримэ, тапталлааххын кытта сыһыаҥҥа чиэһинэй буол. Чубуку. Тылгын өскүн кыына тутун, кистэлэҥ санааҕын туора киһиэхэ арыйыма, иллэҥ биримэҕин сүрэҕин аҥаарын кытта атаараһата. Күрүлгэн, дьиэҥ ис-тас көрүҥүн тупсараргар табыгастаах күн, санаа-оноо оонньуурун кыана тутун. Балыктар, туора дьон тылын истимэ, дьиэ кэргэниҥ этэҥҥэ буолуута эйигиттэн улахан тутулуктааҕын умнума, суолга-иискэ сэрэхтээх буол. Ити курдук сулустарбыт сүбэлэри муккабары ылынаммыт, саҥа үүммүт күҥҥэ эрэннэ, эрэллээхтик үтүнэккайын диэн эһигини ыҥырабыт. То билигин мантан ылата халлааммыт олох биллэрдик олох тымныйан эрэр, онон үчүгэйдик халыҥнык таҥна сылдьыҥ, доруобуйаатын харыстана сылдьыҥ, чөл туруктаах буолуҥ диэн биһиги баҕа санаабытын тиэрдэбит. Оннук. Бүгүн оттон бу Дьокуускайга 25 градус тымныы, эмискэччи бэһэ 15 градус тымныы буоллаҕына бүгүн 25 градус тымныы буолуонун бу хасырда Дьокуускайга олорооччулар эһиги халыҥнык таҥнан дьиэҕититтэн таххарын диэн ыҥырабыт. Ото күн бэҕэһээ дьэ биһиги бу хас киэһэ аайы бары үлэ кэнниттэн дьиэ кэргэммитин кытары муста түһэммит сөбүлээн көрөр хаһан сайын буоларый сериалбыт хомойуох иһин түмүктэннэ. Ол эрэн үгүс көрөөччү олус диэн бэҕэһээ долгуйда, ытамньыйда дии мин биир бэйэм атын бэйэм аһаа олус диэн ыарыйдым даҕаны, ытамньыйдым даҕаны дии. Бэрт соһуччутук ото түбүктэннэ дии. Маныхаттан бу сериал Инстаграмҥа бар сирэйигэр дьоннор санааларын үлэстэллэр. Уһун сериалы быһа Сусаннаны көрө-көрө абааһы көрөр этим, бүгүн кэлэмин дэлби ханным олохтоох эбит, дэлби марлаччы таатым. Сусанын аһан аһынан ытаан бөҕө уоскуйа уоскуйа да иликпин диэннэр бу хуруйаллар. Оннук ото бүтэһэр кырдьык Сусаннабыт олох суобастааҕын көрдөрдө дии. Онон дьон бары оо дьэ кырдьык аһынныбыт даҕаны уонна бырастыы гынныбыт оннуттан этэҥҥэ бэккэ түмүктэннэ киинэбит онон дьэ ити курдук сиэрдээхтик хата киинэбит үчүгэй баайытык түмүктэннэ бары дьоллоох буоллулар иллэстилэр оҕолонон эрэллэр диэ. Эһиги механаҕытын суруйарын WhatsApp-ка хайатыр даҕаны биһи көрөммүт тиэрдиэхпит. Билигин тэттик онуннар бу күммүтүгэр болҕойуоххайын. Ол курдук саҕалыыбыт пандемия кэмигэр ханнык идэлэр ордук наадалаахтара билиннэ. Ол эрэтэр буоллаха биллэн турар быраастар, медицина үлэһиттэрэ, санитардар, фармацевт, провизор, полиция, дезинфектор, курьер, ЖКХ, уот газ үлэһиттэрэ итиэн бу идэлэр кытта тэҥҥэ киирсэллэр, тэйиччиттэн олорон үлэлииргэ табыгастаахтара биллибит бырапыассыйалар IT үлэһиттэрэ, сибээс оператора, учууталлар, банк үлэһиттэрэ, суруналыыстар, атыы менеджердара, страховой агентство үлэһиттэрэ. Оттон пандемия кэмигэр сайдыыны ылбыт идэлэри этэрэй буоллахха, телемедицина, онлайн атыы, веб-разработчик киирсэллэр. Ыарыы турбут кэмигэр идэлэрин суолталарын сүтэрбит профессияларга туризм, авиаперевозка, тэгэ горничнайдар, музей, кафе, ресторан үлэһиттэрэ, артыыс, модель идэлээхтэр соһуччу күтүрлэбэтэх өттүттэн күчүмэҕэйдэри көрүстүлэр. Салгыы барабыт. Ол курдук Британияттан төрүттээх Джерард Гётингс диэн кыыллары түһэрэр фотограф кэлиҥҥи үлэтэ дьон болҕомтотун ылла. Ый кэриҥэ сир аҥарын кэриэн кыылларга сөп түбэһэр барсар дьоннору кытта тэҥҥэ хаартыскаҕа түһэртээн үйэтиттэ. Ол үлэлэрин бүгүн бу эһиэхэ экраҥҥа көрдөрөбүт. Отто кырдьык Рома маннык көрдөххө ыттаах, эти куоскалаах иин дьону көрдөххө хаһайыттарыгар майгыныр курдук буолаллар дьэ. Бу отон биһиэхэ көрдөрөр ди бу отой оруобуна ди. Дьэ. Дьэ бу Туох көрөрдүүн, истэрдиин, хайдар быһыылын таһаалын бэйэ-бэйэлэригэр хаһаайын бу ыта куоската киниэхэ майгынныыр буолар. Онтон эһиги дьиэ кылгыт эһиэхэ майгынныыр дуу, майгынныыр буолан хааска түһүнү биһиэхэ ыытаарыҥ, биһиги эмиэ көрүөхпүт. Биһиги салгыы барабыт. Ол курдук Коауила диэн пустыняҕа 70 саастаах Мексикаттан төрүттээх Бенито Эрнандес диэн оҕонньор киһи сөҕөр улахан хаамыска анныгар кэргэнинээн олохсуйан олорор. Кини бу дьиэни 2 мөлүйүөн песоҕа кэлэн атлаһа сатаабыттарыгар аккаастанна диэн суруллар. Хаамыска уопсай килиэтаҕа 105 тонна 4 метрэ усталаах, уута-уота туга да суох, хайдах хамнастанан аһаан-сиэн олорор диэн боппуруос үөскүрүй буоллаҕына киниэхэ анаан дьиэтин көрөөрү туристар кэлэн хонон өрөөн ааһаллар эбит. Инникитин кини аттыгар баар маннык курдук хаамыскаларга дьиэ туттан кэҥиир баҕалаах диэн суруллар. Эһиги маннык хаамыска анныгар олоруо этигит дуо? Бэрт улахан хаамыскалар. Туох даҕаны цивилизация тоһуох ти уута туох. Телевизор эйин суохин олорор болла. Де олорон туризмҥа оттон дьон сэргэ инник уратыны батыһаатыыллар онно инниги олох олуһун диэн кэрэхсииллэр ол иһин даҕаны атыылаһаатаатахтара дьэ. Оннук. Онотон ити дьиэтигэр кини биир оҕону үөскэтэн номну улахан киһи гыммыт. Уута да туга да Олохсуйан олорон дьэ. Онтон билигин биһиги аан дойду хононун ити иһиттибит, көрдүбүт, эһиэхэ билиһиннэрдибит. Билигин республикабыт сонугар бука бары бу сырда болҕойон көрүөххайыҥ. Саха сир информационный биэри сарсыдааҥы таһаартын көрөҕүт. Студия Алексей Семенов үлэлиибин. Үтүө сарсыданнан. Жатайдааҕы уу аалларын оҥорор уонна өрөмүөннүүр судовец сыбаайа түһэр былаһааккатын түмүктээтилэр. Бу туһунан Лор пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Үрдүк технологиялаах судоверфь тутуутугар 105 тыһыынча квадратный метр иэннээх тутуу алта тус туһунан эркиҥҥэ араарыллан оҥоһуллуоҕа. Билигин тутааччылар эбиэк каркаһан таҥар үлэҕэ ылыстылар. Сыл бүтүүтэ бастакы барыла туруоҕа. Саҥа собуот үлэҕэ киирэр түгэнигэр уу аалларын миэстэтигэр таҥар кыах үөскүө. Сэтинньи бастакы күнтэн массыына шината маркированнай эрэ буоллаҕына атыыга тахсар кыахтаныа. Бу даататтан ыла туох баар көлүөһэ оҥорор собуоттар, импортердар бары шиналары маркировкалыыллара ирдэниэ. Онтон собуоттан ылан кууһунан атыылыыр тэрилтэлэр хайаан даҕаны маркировкалаах шина ылбыттарын туһунан честный знак система киллэрин иһиэхтээхтэр. Маны сэргэ маркировката суох шиналары ахсынньы 15 күнүгэр диэри барытын батара охсуохтаахтар, онтон техникалаахтар өскөтүн эрдэ көлөһөлөрүн уларыппыт буоллахтарына маркировка эрдэммэт. Киин куоракка суолга куттала суох буолуу уонна хаачыстыбалаах суоллар диэн национальнай бырайыак иитинэн уопсай 23 километр асфальт суол уурулунна. Правительство председателин бастакы солбуйааччы Алексей Колодезников программа сөптөөх силигин сиппитин эттэ. Ол эрэн үбүлээһин өттө кыаллыбакка турарын бэлиэтээтэ. Ол курдук холобура регионнааҕы суоллары тутууга хэттуон хэттэ бырыһыана төлөммүт буоллаҕына киин куорат суолларыгар төрдүн тоҕус бырыһыанын аһардыбыттар. Маныаха сүрүн төрүөтэ тутууну ыытар бэдэрээччиттэр сөбүгэр туһааннаах докумуону туттара охсубаттарыттан харчы ааһарыгар харгыстары үөскэтэр. Быйыл национальнай проект чэрчитинэн республикаҕа суол оҥоһуутугар түөрт аҥаар миллиард солкуобай көрүллүбүт. Тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар улуустартан биирдэстэригэр Үөһээ Бүлүүгэ ынах төбөтүгэр көрүллэр республика үбүлээһиниттэн ураты улууска үүт харчыта эбиллибитэ хаһаайыстыбалаах дьону сүөһү ахсаанын элбэтэргэ көҕүлүүр. Онон үгүс хаһаайыстыба хотоннорун кэҥэттэр, хороҕор муостаҕа тастан атыылаһан эбинэллэр. Ол курдук өрүс уҥуор сытар Оҥхой нэһилиэгин олохтооҕо бочуоттаах сынньалаҥар олорор Михаил Евдокимов быйыл сүүрбэ төбө турар кыахтаах хотонун туттан түмүктээн эрэр. Кыһынын хотон иһэ сырдык буолуон диэн биир эркинин поликарбонат материалынан саппыт, ону сэргэ кыһынын үлэтин чэпчэтэн отут киллэрэригэр анаан кыбыыттан өт кыбыыттан өттүгэр туһунан аан оҥорбут. Өскөтүн дьаҥ-дьаһах турбатаҕа буоллар, өссө да атын бырайыктаах буолуохтаата диэн Михаил санаатын үллэстэр. Хотоммун тоҕус даҕаны алталаах хотону тутуннум. Бу бу кэлэр сылга үөннэрин ақ төбөтүгэр 35 тыһыынчаны биэрэбит былааннаан сокуон таххан эрэр диэн онно бэлэмнэнии үлэни үлэлии дьонун оттон бэйэм да хэттэн хэттэн ахтаахпын хотоммун нигинэн хаанан хуламма кын оҥоруохтаатын ону оннук да ону оҥорон эбин карбонатынан уонна бу юдоверынан итафхааннааммын мөттүн бүрүйэхтаахпын уонна алын өттүн эмиэ отунан иҥиннэн хайаан бу хабараанньы курдук оҥостоммун от буор буккуйаммын онно кутуохтаахпын оччоҕо аны аны күһүн үлэбэр сынньалаҥ буолуохтаах убаҕ үлэтэ диэн туох да ыйдаах тоҥуулаах хатыылаах үлэ. Кэбээйи улууһун Сииттэн нэһилиэгэр идэһэ быйылгы күрэҕин уратытык тэрийдилэр. Буоларын курдук күрэххэ бэйэ оҥорон таһаарар бултаан-алтаан, сир астаан, идэһэ туттан кыһыҥҥы хаһаанар нэһилиэк олохтоохторо көхтөөхтүк кытыннылар. Олохтоох культура киинэ ыарахан ыарыы турбут кэмигэр нэһилиэнньэни сэргэ сытар санааттан уонна биир дойдулаахтарыгар сибиэһэй аһы амсатаары сонун оонньууну WhatsApp нөҥүө ыытта. Уопсайа төрдөн биир араас бородууксуйаны таһаардылар. Ол курдук нэһилиэнньэ сибиэһэй уомул, сылгы, ынах этэ, куобах, оҕуруот астара, үүт аһылык тутан үөрдэ. Бэлиэтээн эттэххэ, нэһилиэк культуратын дьиэтэ хамсык хам ылбыт кэмигэр олорон хаалбакка, нэһилиэккэ араас онлайн күрэхтэри, викториналары тиһигин быспакка ыытар. Вести FM радиостанция холбонорунан сибээстээн Дьокуускайга сыыппара нөҥүө үлэлии турар телевидение уонна радио биэриилэрин кылгас болдьоххо тохтотуохтара. Былааннаах үлэ сэтинньи үсүһүттэн алтыһыгар диэри ыытыллыа. Чопчу быһаардахха сүрүннээн бастакы уонна иккис комплекска киирэр каналлары араарыахтара. Ону таһынан Радио России, Маяк радио долгуна сарсыарда тоҕустан киэһэ 5 чааска диэри быстыаҕа. Бу чааска сонуммут этинник ситиһилээх күнү көрсүөххэ диэри. Күнгүт сойбот сонун кэрэ кэпсээн кэһилэннин истиҥ сыһыаны сылаас мичээр эһиэхэ утары бэлэх уунаргар биһиги мэлдьи баҕарабыт. Билигин биһиги быһа холбонуларбытыгар киирэбит, онуттан эһиэхэ истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр этии санатыы этибит. Бүгүн эһиги бу хоторуннан тускул билгэтин көтүппэккэ көрөөрүҥ. Ол иннинэ билигин биһиэхэ нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуута диэн тиэмэннэн биһиэхэ быһа холбонулаахпыт. Саха Республикатын дьарыктаах буолуу кэмитиэт кэмитиэтин үлэ ырыынагын кэтээн көрөр салаатын салайааччыта Георгий Иванович Борисов бүгүн кытта быһа сырда холбонор. Георгий Иванович, үтүө сырда. Георгий Иванович, үтүө сырданан. Үтүө сырдынан. Аха. Бу ааспыт нэдиэлэҕэ үлэтэ суох киһи ахсаана хэттэ сүүһүнэн 33 сылай 1 тыһыынча киһиэхэ диэри аҕыйаата диэн бу пресс-сулууспа иһитиннэрбитэ. Бу туһунан иһитиннэрбиттэрэ. Бу туһунан эһиги салгыы быһааран кэпсээн биэриэххитин сөп дуо сиһилии? Сөп, махтал ити кырдьык билигин дьарыктаах буолуу кииннэригэр турар дьон ахсаана 33 сыалай 130 киһи буолла. Манна даҕаны быһааран этиэххэ наада ити тугунан 700 киһинэн аччааһын диэн арый атын сыыппара. Ол буоллаҕына статистика органнара биһиэхэ аан дойдуга бигэргэтиллибит методиканан үлэ күүһүн уонна бу дьарыктаах дьону дьарыга үлэтэ суох сылдьар дьону ааҕаллар ыйаайы. Ол ааҕыы түмүгүнэн үс ыйдаах орто көрдөбүл бэс ыйыттан саҕалаан атырдьах ыйыгар дылы бу көрдөрүү ити 700 киһинэн аччаата. Уопсайа ити общая безработица диэн буолар. Онно уопсайа 36 900 киһи. Ити атырдьах ыйынааҕы көрдөрүүнэн ол иннинэ от ыйыгар 37,6 тыһыынча киһи баар этэ. Ити аччааһына 700 киһи. Ити статистика органа. Онтон дьарыктаах буолуу кииннэригэр уже бэйэлэрэ үлэтэ суох быһыытынан турар дьон ахсаана дьэ кырдьык ити 33 130 киһи. Ити сыыппарабыт нэдиэлэттэн нэдиэлэҕэ күн аайы турар. Онтуга буоллаҕына кыратык ким биир. Тоҕо диэтэр быйыл пандемиянан сибээстээн элбэх уларыы киирдэ. Биһи отрасль онно холобура билигин дьоннор дьарыктаах буолуу кииннэригэр тиийбэккэ бэйэлэрэ портал «Работа в России» диэн бар, «Труд всем» диэн. Ол порталның бэйэлэрин личный кабинеттарын нөҥүө уже заявлениеларын биэрэн үлэтэ суох быһыытынан регистрацияланыахтарын сөп. Ити чэпчээбитин быһыытынан аны субсидияларбыт алын кээмэйдэр үрдээтилэр, ол алын кээмэй төлөнөр срогу хаан биэрдэ. Инньэ гынан дьоннор ити пособие ылаары даҕаны элбэх киһи биһиэхэ обращайся. Георгий Иванович, то статистика көрдөрөрүнэн баҕар маннык тем баар буолуо. Холобура, бу пандемия кэмигэр ордук ханнык идэлэргэ, профессияларга вакансия баарый? Иннэ биир суол диэн оттон хаҥа биһиэхэ буоллаҕына свободнай вакансияларга дьону үлэҕэ киллэрэ сатааһын диэн буолар. Ол иһин дьарыктаах буолуу киининэн тэрилтэлэргэ үлэлэһэн вакансия көрдүүбүт. Билиҥҥи бу быйыл уосанан былырыыҥҥыны тоҕолоотоххо вакансиялар хомуйуох иһин аччаатылар. Билиҥҥи күҥҥэ 9126 вакансия бар. Оннуттан итинтэн улахан аҥаара 60-тан тахса быһыытынан рабочай профессияларынан баар вакансиялар буолаллар. Орто хамнас 46,5 тыһыынча кой буолар. Онтон ордук вакансияларынан суоппардар, слесардар, анал техника машинисттара наадалар, электромонтердар, наадалар. Онтон үрдүк үөрэхтээх, орто үөрэхтээх специалисттары көрдөххө. Медицина өттүгэр наһаа элбэх наадалар, быраастар, сиэстэрэлэр, биэссэрдэр, ону таһынан учууталлар наадалар, үрдүк үөрэхтээх араас инженердэр наадалар, менеджердэр наадалар. Оттон бу билигин үлэтэ суох, дьарыга суох хаалбыт дьоҥҥо эһиги туох миэрэни ылаҕытый бу билиҥҥи пандемия кэмигэр? Иннэ биһи государственная программаны үлэлиибит содействие занятости населения диэн, ол иһинэн активная политика диэн. Ол аата оллааны бу үлэтэ суох дьоннор биһиэхэ учуокка турбут эбэтэр үлэтэ суох дьоннорго араас элбэх мероприятиялар ыыталлар. Ол быыһынан кинилэр быстах хааччахтаах оттоох временнай диэн үлэлэргэ эбэтэр постоянный үлэлэргэ киириэхтэрин сөп. Билигин холобура бу кэмҥэ 13-тэн тахса тыһыынча киһи үлэнэн хааччылынна. Бу дьарыктан нөҥүө онно постоянный бу көрдөрүүбүт сылтан сыл аайы элбии турара бэлиэтэнэр. Тут уопсай трудоустроенный дьоннор ахсааннар көрдөххө, бу пандемияны сибээстээн быйыл арыый аччааҕын баар Аччаата. Инник уонна ону таһынан правительствобытынан туспа былаан ылыллыбыта. Бу дьарыга суох дьоннор ахсааннарын аҕыйатыы туһунан ол чэрчитинэн үлэ барар. Манна буоллаҕына дьарыктаах буолуу улууспата эрэ буолбакка, атын органнар бары бары хайысхаларынан үлэлии ыытаннар биһи бары көмөлөөн бу дьарыгы суох дьоннор ахсааннарын аҕыйатыахтаахпыт. Оннуттан биир биллэр суола диэн хайаан даҕаны иһин биир үлэ миэстэтэ баар буоллаҕына дьон ахсаана аҕыйыыр буолла ол өттүгэр болҕомто. Георгий Иванович, уна кылгастык быһааран этэр буллаха бу эһи кэмитиэккэтигэр дьоннор эрдэтинэ хуруттарын тиийэллэр дуу эбэтэр хайдах быһыылаахтык дьоннору ылаҕытый? Билигин дьарыктаах буолуу кииннэригэр обращайся гына хабыынньа хаалларар судургутуйан турар. Ити Марын эппит Труд всем диэн порталга, портал «Работа в России» диэн. Онно киин хабылынньа бириэххэ наада, центрдарга кэлэр наадата суох. Билигин центрдарыттан бары туһунан безопасность ыарыыны тархаппат курдук гына дьоннору бэйэлэригэр ыҥырбаттар. Пособие уһаан биэриитэ игин барыта автоматически барар. Онно пенсионный фонданы кытта ыкса сибээстээх быһа быһа каналларынан бу киһи туһунан били информацията атын Георгий Иванович, эйиэхэ биһи махтанабыт. Ити курдук биһиэхэ бу биһиги көрөөччүлэрбит мунаахсыйар боппуруостарыгар бүгүн хоруйдаабыккар ситиһилээх үлэ күнүн баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит оттон билигин салгыы билигин бу алтынньы отутус ыйыгар үктэнэн олоробут. Тускул билгэтэ дьэ халлааммыт туругун дьэ билгэлиирин болҕойон көрүөххэ. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, Бокуруоп күн хаардаах, арҕааттан тыаллаах этэ. Онон улахан тымныылар сэтинньи ый 21 күнүн Мэхээлэп таҥара кэнниттэн түһүөхтэрэ. Сылаас, былыттаах халлаан туруоҕа. Билигин алтынньы ый 21 күнүттэн сэтинньи ый 5 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Киин улуустарга. Киин улуустарга билигин түүҥҥэ түгэ 21 23 градус тымныы, күнүһүн 16-17 буолар. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥэ түгэ 22 20 градус, онтон күнүһүн 18-16 градус тымныы буолуоҕа. Билигин киин улуустарга хаар халыҥа Чурапчыга 18 сантиметр, Покровскайга 17 сантиметр, Намҥа 11 сантиметр халыҥнаах. Бүлүү өҥөр улуустарга бу күннэргэ халлаан тымныытык турар, күнүс Түүҥҥү өттүгэр 25 26 градус тымныы, күнүһүн 21 20 градус. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги 14 13 градус тымныы, күнүһүн 8-9 градус тымныы буолар. Онтон хаар халыҥа Бүлүү өҥөр улуустарга 15 сантиметр. Соҕуруулуу архаал улуустарга. Соҕуруулуу архаал улуустарга билигин түүҥҥү өттүгэр 13 18 градус тымныы, күнүһүн 10 15 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги былыт кэлиэҕэ манна Түүҥҥэ өттүгэр 16-12, күнүһүн 6-8 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөхүмэҕэ хаар халыҥа 6 сантиметр. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө билигин температура түүҥҥэ өттүгэр 120-124 градус, күнүһүн 17-101 градус. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥэ өттүгэр 122-101 градус, күнүһүн 19-18 градус. Дьэ манна хаар боппуруоһугар Өймөкөөҥҥө олох хаар түспэккэ турар, иннигэнэн хаара суох. Республикатынан биир улуус хаара суох. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга билигин халлаан түүҥҥэ түгэ сүүрбэ түгэ 27 градус, күнүһүн 20-25 градус. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥэ өттүгэр 20 20 градус буолуоҕа, күнүһүн 20 17 градус тымныы буолар. Хаар халыҥа Верхоянскайга 5 сантиметр, Үөһээ Дьааҥыга 28 сантиметр, онтон Депутатскайга 24 сантиметр халыҥнаах хаар баар. Халыма Индигир улуустарыгар. Халыма Индигир улуустарыгар температура билиҥҥин түүҥҥэ өттүгэр 20-25 градус, күнүһүн 10-20 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥэ өттүгэр 26-24 градус тымныы буолуоҕа, күнүһүн 24-20 градус тымныы буолуоҕа. Онтон хаар халыҥа Муомаҕа 7 сантиметр, Үөһээ Халымаҕа 17 сантиметр, Орто Халымаҕа 12 сантиметр, онтон Аллараа Халымаҕа 18 сантиметр халыҥнаах хаар баар. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар билигин температура эмиэ түүҥҥү өттүгэр 16-19 градус, күнүһүн 14-17 градус, кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 16-15, күнүһүн 13-14 градус буолуоҕа. Уонна тобу кэлэр хаар халыҥа эмиэ тиксиигэ 3 сантиметр, Анаабырга 18 сантиметр, Өлөөҥҥө Өлөөҥҥө 7 сантиметр халыҥнаах. Алтынньы ыйын 31 күнүгэр ый туолар түүнэ. Онон киһиэхэ дьайыыта олус улахан буолар. Ордук хаан баттааһына хамсыыр, киһи хаана хойдор, утуйбат буолар. Ыраах айаннааччылар сынньана-сынньана айаннаан, сэрэнэн сылдьын. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөлү буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Тускул бу кэлэр күннэргэ күнү-дьылы анаарын көрөрүн биһиги иһиттибит. Бу кыбары бэлэмнэммит буолуохтааххыт. Бу сүбэлэр амалары эһиги чөл чэгиэн сылдьыҥ. Бүгүн алтынньы 30 күнэ бүгүн инженер-механиктар күннэрэ, онон дьэ бука бары инженердары биһиги идэлээх бырааһынньыкытынан эҕэрдэлиибит уонна бүгүн биһиги быһа сибээскэ холбонобут. Дьэ бу тиэмэни неттэрэн биһиэхэ билигин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет автодорожный факультет кафедратын сэбиэдиссэйэ, бырапыассар, техническэй наука доктора Варвара Петровна Друзьянова бүгүн сарсыарда биһини кытта холбонор. Үтүө сарсыардан, Варвара Петровна. Үтүө сарданан. Варвара Петровна, бастатан туран идэлээх бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибит уонна бу эһиги факультеккытыгар ханнык идэлэр баалларый? Баҕар, ыччат интириэһиргиирэ, билиэн баҕарара буолуо. Улахан биһи факультеппыт аата автодорожнай диэн. Уонна Саха сирэ аҕабынтан тахха бырыһыана суол аллара сир суолунан транспорынан сибээстэһэр буолан, биһиги оҕолорбут үөрэнэр направлениелара суолунан сылдьар транспорт, массыына хайдах эксплуатацияланарын, хайдах ремоннанарын уонна ол айанныыр суоллара хайдах тутуллуохтааҕын үөрэтэллэр основной. Оттон бу эһиги бу факультеккытын бүтэрбит оҕолор, устудьуоннар үөрэххитин бүтэрэн баран бу идэлэринэн төһө үлэ булалларый? Статистика көрдөрөрүнэн хайдаҕый? Аха, бу техническое направление диэн билигин биһиэхэ Арассыыйаҕа уонна особенно биһи Сахабыт сиригэр приоритетнай диэн. Инньэ гынан үлэ миэстэтин дэбигис булаллар. Суол тутуутугар уонна элбэх оҕо биһиэнэ үксэ уолаттар буоланнар ГАИга үлэлииллэр. Аха, оттон бу чуолаан ханнык идэ ордук наадалааҕый, нуччалыы эттэххэ востребованнай? Ордук устудьуон Саамай улахан конкурсу баран биһиэхэ киирэллэр суол тутуутун идэтигэр. Биллэн турар, биһи дойдубутугар, особенно Саха сиригэр, суол тутуута өссө да киэҥник бара турар уонна өссө да элбэх сиргэ суол тутуллуон наада. Инньэ гынан саамай бу суол тутуутун үлэһитэ да востребованный. Варвара Петровна, оттон мин билэрбинэн бу эһик факультекатыгар үөрэнэ кэлбит устудьуоннар, оҕолор бу массыынаны ыытар быраабыларга эмиэ эһиги үлэ ыытаҕыт дии, холобура автодорожнай оскуолалаахха пуһалаах дии билэрбинэн. Оннук. Биһиги үс кафедралаахпыт, ол таһынан автошкола диэн эмиэ туспа отделлаахпыт. Биһи студеннарбыт атын факультеттан институттартан уратылара диэн биһиги студеннарбытын босхо үөрэтэбит. Суоппар быраабыгар. Олус үчүгэй. Уонна бу ханнык собуоттары кытары тэҥҥэ үлэлэһэҕитий, хайдах быһыылаахтык үлэлиигитий? Оҕолорбут сайдыылара киэҥ буоллун, аныгы олох тэтиминэн баран истин диэммит 2013 сыллаахтан биһиги Россия саамай улахан собуода Горьковский автомобильный завод диэҥҥэ үчүгэйтэн үчүгэй оҕолорбутун талан ыытабыт. Онно тиийэн кинилэр завод үлэһиттэрин кытта линияҕа тураннар иккилии ый үлэлииллэр, хамнас өлөрөллөр, туох да уларыйан аҕай кэлэллэр. Ону таһынан былырыыҥҥыттан саҕалаан АвтоВАЗ диэн эмиэ бары билэбит. Ол массыыналары оҥорор собуот бастакы таһаарбыт массыыналарын аҕалан биһиги кыһыҥҥы тымныыбытыгар апробация ыытар. Онно эмиэ биһи преподавателлэр, студеннар кыттабыт. Ону тэҥэ алтыс-сэттис сылын японскай Бриджстоун диэн ити массыына көлүөһэтин сиинатын таһаарар хобуот кэлэн биһитини кытта үлэлээтэ. Варвара Петровна, яха биһи махтанабыт. Бүгүн хоруйдаабыккар иһитинэрбиккэр ситиһилээх үлэ күнүн баҕарабыт көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Дьэ, онон оҕолор эһиги бу оскуолаҕытын бүтэрэн бараҥҥыт ханна баран туттарсабытый диэн боппуруостаах буоларгыт автодружный факультекка хайаатар даҕаны барын ити курдук этэн аһарбыттарын курдук босхо үөрэтэллэр эбит массыынаны ыытарга автоскуолалаахтар. Аха, икки куобаҕа биирдэ олох ылаллар диэбит курдук. Онон автодружный факультекка эһиги хайаатар даҕаны туттарсаарыҥ. WhatsApp илдьиттэргитин ыытаарыҥ, онтон билигин биһиги рекламаҕа тохтоон ааһыахха. Компания «Денежный поток» предлагает новый займ. Легкий. Теперь ставка от 0,5% в день. Всего по двум документам. Одобрение за 15 минут. Точки выдачи по всей республике. Наш адрес – улица Дзержинского, 11. Первое крыльцо, третий этаж. Розыгрыш 100 тысяч рублей от Аргыс Кредит. Копите деньги на мечту или возьмите деньги на срочные нужды и станьте участником розыгрыша. Купон участника выдается за пополнение или займ за каждые 30 тысяч рублей. Главный приз – 100 тысяч рублей. Подробности по телефону 32 52 00. Теплотехникаҕа сүбэ без бырыһыҥа диэри чэпчэтии. N100 механическай термостаттаах конвектор 5590 солкуобай. Тесла электромаркет Дьокуускай Жардинскай уулуссатын түөрдон аҕыһа. Оплатить жилищно-коммунальные услуги можно не выходя из дома без комиссий, очередей и касс в удобное для вас время с помощью онлайн-сервисов через портал «Электронная ЖКХ», через личный кабинет на официальных сайтах ресурсоснабжающих организаций, через мобильное приложение вашего банка. Помогите оплатить услуги ЖКХ своим родителям, пожилым родственникам. Своевременно оплачивая, мы помогаем обеспечить качество услуг ЖКХ, комфорт и уют в домах. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса – якутская компания. Күндү көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл эһиэхэ саҥа үүммүт күнүнэн истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин Саха национальнай көрдөрөр компания саҥа күн сахалыы таһаарытын ыытааччылара илдьиттиибит. Бүгүн нэдиэлэбит күнэ бээтинсэ буолар, онон дьэттон этэҥҥэ биир нэдиэлэбит түмүктэнэн эрэр. Бука бары көрөөччүлэрбитигэр бэртээхэ оттон инники күннэргэ сынньалаҥнары баҕарабыт уонна бүгүҥҥү үтүө сарсыарданы биһиинниин бииргэ көрсүҥ диэн ыҥырабыт. Уонна билигин күнү доҕотторто биһиги бу биэриилэрбитигэр Тыгын Дархан бу киинэ туһунан эһиэхэ элбэхтэ кэпсээтибит, билиһиннэрдибит. Маныаха оттон бу киинэ билиэттэрэ номнуо атыыга таххыбыттара. Билигин бу таххаары турар хартыына туһунан Саха сирин култуурун нэһилиэстибэлэрин эбийиэгин харыстыыр департамент салайааччыта Николай Афанасьевич Макаров бу хартыына туһунан санаатын, историятын кэпсиирин истиэххэйиҥ. Кинигэ бастаан тахсаатын 1994 сыллааҕы тахсыбыт кинигэ. Онно оҕо сылдьан аахпытым. Онно ааҕан баран үрдэ улахан туох ылбытым. Культурнай соһуйууну. Оччолорго били оҕо хараҕынан, эдэр киһи хараҕынан көрдөххө маннык түгэннэр буолан ааспыттар эбит диэн били арыллыы этэ. Харах арыллыыта этэ диэххэ сөп. Онно тоҕо эрэ санаа киирэн кэлбитэ киинэ уһуллуон наада эбит диэн. Оччолорго. Онтон дьэс ол хүрбэттэн тахха сыл буолан баран кэмниэ кэнэҕэс киинэ уһуллар боппуруоһа көтөҕүллүбүтэ. Бу диэн эттэххэ 2009 сыллаахха режиссер Никита Никентьевич Аржаков Покровскайга тахха сылдьан оччолорго улус күлүлүһэртахпына кэлэн устар былааннаан туһунан улус дьаһалтатын кытары санаатастаан барбыта. Онтон диэк хамнаан-хамнаан бу билигин бу түгэн үөскээбитэ улахан биһиэхэ ситиһии уонна дьол буолар. Төһөдөкө бу киинэни биһи эрэнэбит манна көрүөхпүт. Номохтон номох быһыытынан номохторго истибит, кэпсэммит дьоннор хаама сылдьалларын, кэпсэтэллэрин, туох туһунан саныылларын, туох туһугар охсуспуттарын, ону көрүөхпүт диэмин бу саныыбын. Республиканы биир гына кэлиэ сылдьан, холобура аҥардас үс хатыҥ аттыгар уһуллууга, 3000 киһи кэриҥэ уһуллуутугар бу норуот кыттыһыытын көрдөрбүтэ. Кими даҕаны күһэй өттүнэн кэлэн кыттаҕын диэн дьаһайыы уһук онно баҕалаах дьоҥҥо транспорт бэриллибитэ, ас тэриллибитэ, олор кэлэннэр бары кыттыбыттар. Ити норуот интэриэһиргээн бэйэтин ис сүрэҕиттэн кыттыытын кыттаатаабытын көрдөрөр. Ол иһигэр мин бэйэм. Мин бэйэм чугас дьоммун кытары, доҕотторбун кытары баран эмиэ хас да хонугу онно уһуллубут. Массовкаҕа орулларга буолбатах. Онно ити биир сөптөөх көстүү этэ уонна өссө эбии мин Никита Никентьевич кэтинэ махтаммытым диэн кини республика иһигэр барытын устубут. Республика таһыгар устуу эбэтэр була республика таһыттан артыыстааны ыҥыран уһуллуу уһуох этэ. Барыта бэйэбит дьоммут, бэйэбит сирбитигэр оппутун оппутун маспытын туһанан устуупут дьоммут сэргэбит уһуллубуттара ити эмиэ үндөөдөҕөн ситиһии буолар уонна дьон кэрэхсэбилин ылыаҕа. Николай Афанасьевич Макаров бу тахаары турар Тыгын Дархан хартыына туһунан тус санаатын, бу киинэ хайдах уһуллубутун биһиэхэ кыратык кэпсээтэ, иһитиннэрдэ. Оттон кырдьык даҕаны бу киинэ уһуллуутугар үгүс Саха сирин олохтоохторо, араас улуустар бары олох көхтөөх кыттыыны кытыннылар диэ маассабас төттүгэр, онон дьэ үгүс киһи бу киинэҕэ билэр дьоннорун, билэр киһитин, билэр киһитин диэн курдук элбэхтэ көрөр буолуохтаах. Онон дьэ наһаа үчүгэй бу историческай хабааннаах биһиги Тыгын Дархан киинэни сотору кэминэн долгуйа күүтэбит. Онуоха дьэ билигин биһиэхэ быһа сибээскэ Биһиэхэ билигин быһа сибээскэ скайпынан бу Тыгын Дархан киинэҕэ Батас оруолун толорбут Владимир Жирков сибээскэ холбонор. Вова, дорообо, үтүө сарда. Үтүө сарданан, Вова. Дьэ, баһаалыста, хайдах бастаан бу эйигин бу киинэҕэ уһулларга ыҥырбыттарай? Кастингынан өтө дуу, уонна эн бэйэҥ артыыс идэлээххин дуу? Баһаалыста. Бастатан туран, мин оттон бэйэм артыыс идэм суох. Бэйэм 2016 сыллаах Мобилей колледжка үөрэнэ киирбитим. Бу колледжыгар онно режиссура салаатын үөрэммитим, режиссура салаатыгар. Ол 2016 сыллаах сыллаан бу кэлэннэр да кастинга бараҕыт диэннэр илдьэ барбыттара. Инньэ гынан тиийэммин кастинга ааспыппыт. Оттон колледжтан үһүө этибит уолаттар. Инньэ гынан этэҥҥэ кастинга ааһан ол сылтан 2016 сылтан уже үлэлээн киирэн барыппыт тэҥҥэ. Ото бу билиҥҥи тыгын билиҥҥи ыччат Тыгын Дарханы төһө билэллэр дии саныыгын киинэ сүрүн сыала-соруга туохха сытарый эһанааҕар? Ата билиҥҥи тыгын ыччат Тыгын Дарханыттан билэллэр дии саныыбын. Хаҥалас улууһугар бу үлэлии сылдьабын, Хаҥалас олохтооҕобун. Чугаспын диэххэ наада. Бу туохтар былыргы түҥ былыргыттан бу бэйэбит сахалар. Бэйэбит туспа били тыллаах, туспа философиялаах, игин били маннык сиэри-туому тутуһар норуот буоларбыт быһыытынан бу билиҥҥи эдэр көлүөнэ умнуохтаах дии саныыбын. Именно били онно үөрэтэргэ туһаайан уһуллубут киинэ дии саныыбын. Ото бу киинэҕэ көрөрбүт курдук үгүс саха сирин талааннаах артыыстара, дии идэлээх артыыстара оонньоотулар, онну тэҥэ дьон-сэргэ кытынна. Ону атын дойдуттан артыыстар кытыннылар дуо? Атын атын дойдуттан артыыстар кыттыбатылар. Барыта бу бэйэбит сахалар, бу бэйэбит дьоммут. Тоҕо бу киинэ тоҕус улууска уһуллубута. Ол иһин атын массовка өттүгэр били дэриэбинэ бу олохтоох били дьоннор эмиэ көмөлөһөннөр хайааннар барыта бу бэйэбит дьоммут, бэйэбит сахалар киинэбит диэххэ наада. Оттон Батас диэн бу оруолуҥ туһунан кылгастык сэгэтэн кэпсээн көрдөххүнэ. Ата Батас сиэн буллаана бу Тыгын Дархан иитиэх уолун анньаабытым. Вот. Негынан тан сюжетиттен быһалардан кэсээ. Ото оролбун төһө үчүгэйдик толордум дии санаатын. Киинэ киинэ бу киинэ киинэни көрөн бараҥын. Аттан оролбун та бэдим хандах пока кыйылыкпын. Оттон үчүгэйдик анньаатым дии саныыбын бэйэм. Ээ, сөп. Аха. Онотон биһиги бары долгуйа күүтэбит. Бу киинэбит таххарын. Эйиэхэ бүгүн биһиэхэ холбоноҥун кэпсээбиккэр, ипсээбиккэр махтанабыт. Аха. Уонна өссө биир ыйытыы Вова. Бу киинэҕэ уһулларгар эн ордук ханнык түгэни, сыананы, ханнык момены ордук долгуйбуккунуй уонна хайдар били өйгөр хатанан хаалланый? Ити буоллаҕына туох Ньурбаҕа уһулларбытыгар били туох ыһыах уһулбуппут. Онно онно били сахалар быга дьахалдаах киһи буолан маннык оһуохай хайаабыт табаарата. Ол онно бу дьиннээхтии бу киһи кута сүрэ тэҥҥэ көтөр диэбиккэ дылы ынырык элбэх киһи буолан оһуохайдаабыппыт. Онно кыана баартата дьиҥинэн эттэххэ элбэх онно кыаналар. Давай. Чопчуга айгын ол күн аайыттан Эн бу Вова бастакы киинэҕэ уһуллуун холонуҥ буолар да? Ты олох күүстээхтик хаалаабыккын дии. Уонна инникитин артыыс иин буоларгайын токуй киирбэтэ да? Бадым багааттан хайдах Көстөн иһиэ Ханна үлэлиһи дьаҕаный? Кулуупка Бастакы Малдаар нэһилиэгэр Центр культуры дьиэрэ диэҥҥэ үлэлии сылдьабын. Билин отоннук. Аха, сөп. Махтанабыт. Көрсүөххэ диэри, кинини бу кварталга күүтэбит. Эйиэхэ бүгүн холбонон кэпсэппиккэр махтал көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр ыыппыт WhatsApp илдьиттэрин өҥөйүөххэ Ньургиана. Аха, сөп. Дьэрэ билигин WhatsApp илдьиттэргэ да тохтуубут, ол курдук туох диэн ыыппыттар Манна бу хаһан сайын буоларый диэн киинэбит туһунан санааларын ыйыппыттар этэ. Үтүө сарсыарда хаһан сайын буоларый диэн ис хоһооно олуһун диэн табыллыбыт киинэ буолла, ыксалынан уһуллубут быһылаах таҥастара, ол эрэн, ол эрэн олоххо баар түгэннэр көһүннүлэр, өссө даҕаны ситиһиилэри дьоҥҥо тиийимтиэ киинэлэри уста турдуннар диэн биһиэхэ көрөөччүбүт санаатын тиэрдэр. Мин тулаайах буоламмын Сусаннаны абааһы көрбөтүм, аһынаммын уйа, хайа суох ытаатым. Үчүгэйинэн түмүктэммитигэр үөрдүм диэн истээччибит санаатын ыытар. Уонна бу Сусаннаҕа туһаайан, Сусанна уобараһыгар диэн мин хаастаах киһи санаабынан ким даҕаны бу олоххо уларыйбат диэбит сөп. Ити үлүгэр дьоҥҥо куһаҕаны баҕарар киһи көммөт, дьулус тугу даҕаны өйдөөбөт, дьонун аһаммат, көмөлөспөт, эмиэ инник хаалар диэн. Хата ити кыра кыыс бу олоххо бэлэмнээх буолан биэрдэ диэн бу дьон-сэргэ санаатын бу курдук этэллэр. Сериалтан арый тэйэбит тиэхэ. Чурапчы кытаанаҕыттан төрүттээх күндү балтыбытын Ирина Павловнаны үбүлүөйдээх күҥүнэн истиҥ эҕэрдэ. Эйигин бука бары таптыыбыт, сыллыыбыт, үөрэ көтөһөрүт, хомойор диэни билимэ. Аймах билэ дьонуҥ эйиэхэ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Мин бүгүн кыыспын төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибин, баҕарабыт доруобуйаны, дьолу-соргуну, эн үчүгэй ийэҕин, эбээҕин, Покровскайтан ийэҥ, аҕаҥ куоракка олорор Дьяконова Сардаана Анатольевнаҕа эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин дьэ биһиги бу кыратык сериал туһунан кэпсэтэн аһардыбыт. Маныаха бу сериалбыт кэнниттэн биһиги экраммытыгар киһи ахсын туох көстүй, ол туһунан билигин Кэлэр нэдиэлэттэн. Кэлэр нэдиэлэттэн билигин кэлэр сюжетка көрүөххэ, билсиэххэ. Биһиги компаниябыт сериал сулууспата бииртэн биир бастыҥ сериаллары таһаарар. Киэһэ ахсын саха дьоно дьиэ кэргэнинэн түмсэн олорон биир тыынынан көрөллөр. Хэтинник кис күнүттэн офистар диэн ситком көстүөҕэ. Бу биһиги Саха национальнай көдүрэр иһитиннэрэр компания сериалларын сулууспата уонна киэһэлик айар түмсүү холбуу үлэбит буолар. Георгий Матвеев сценарийынан уһуллубута. Эрдэттэн диэхпин баҕарабын, холобур биһи көрөөччүлэрбит холобур тоҕо кылгас баан иһин диэхтэрин сөп ситком холобур сериалтан уратыта диэн кини бу хронометраһа кылгас буолар уонна күлүүлээх, көрүдьүөстээх диэн. Уйбаанабыска бара сылдьабыт Олтар. Олтар. Премия түһэребит. Да? Ага. Бэһэ түлбэр онну түһэбит. Эй, ёшка, куан киигин дьэ хата не жабыран не қойбит. Олунньу ыйтан устан саҕалаан пандемия мэһэйдээн, күһүн устуутун этэҥҥэ түмүктээн, күн бүгүн монтаж үлэтэ түмүктэнэн, офистар диэн ааттаах ситком көрөөччү дьүүлүгэр тахсарга бэлэм. Ситкомҥа киэһэлик айар бөлөх уонна элбэх испиктээкиллэргэ, киинэлэргэ, сериалларга оонньообут Саха театрын артыыската Лена Маркова уһуллунна. Бу проекка мин биир саамай сэҥээрбит өттүм Просто этиэхпит, бодуутуламмамыт как сюжет. Хаһан баҕар ханнык баҕар проекка эн дьону кытта биир уопсай тыл булан, биир салгынынан тэҥҥэ бииргэ тыынар буоллаххына, ол саамай сүрүнэ, сүрүнэ нууччалыы эттэххэ самое главное буолар. Ол курдук бу биһи проекпытыгар продюсердарыттан саҕалаан, сценариһыттан саҕалаан, артыыстарыгар тиийэ, оператор диэн, звукач диэн, режиссер диэн бары үрдээх элэккэй бэйэлэрин дьылларынан ыаддьар дьоннор мустан үлэлээбиттэрэ уонна оттон бу проекка биир хаамай оруолу оонньообут түгэннэн туох буолуора юмор Тоҕо диэтэххэ, бу киэһэлик хамаандата бэйэлэрэ сүгүрүйээччилээх, холобур, юмор диэн тылга туһунан улахан болҕомто уурбут дьоннор буолаллар. Онон мин бу хамаанданы кытта үлэлээбиппиттэн олус астынабын, дуоһуйабын уонна махтанабын. Вот, үһэ таһарман тыгын. Үһэ! Вот! Вот! Ой! Просты гынын. Здрасте, хайдах киирдигини? Сериалга уһуллуон баҕалаах көрөөччүлэрбит Саха сериал Инстаграм ситимигэр суруттарыҥ. Кастинг туһунан биир бастакынан билиэххит. Ну, кастинг диэммит, билин пандемиянан хөвэстээн манна ыҥыраммыт кинилэр кыайан кастиннаабаппыт. Үксүгэр били баҕалаахтар бааргыт туу диэммит биһиги социальнай ситимнэргэ хоруйааччыбыт. Онно биһиэхэ хоруйан таҕыстахтарына, оттон баҕалаах дьон ыҥыраммыт боруобалаан көрөбүт. Уонна биһи электроннай почтабытыгар эмиэ хоруйуохтарын сөп. Бу кыһын холобур сыл хаҕаланыыта оннук заочнай кастинг биллэрэ сылдьыбыппыт. Онтука биһиэхэ билигин база курдук хаалан хаалла. Онно хоруйбут дьон холобур умнуга хаалбаттар. Биһиги киһи маннык массовкаҕа, эпизодтарга киһи наада буоллаҕына киирэммит хат-хат көрөммүт бу бассыан хөп диэммит эмиэ ыҥырталыыбыт. Уонна ти Инстаграмҥа биһиги сахалыы сериаллар диэн страницалаахпыт. Онно эмиэ сотору-сотору массовкаҕа наадыйдахпытына биллэрии курдук таһаарааччыбыт. Оннуттан көрөөччүлэр уһулуоххутун баҕарар буоллаххытына биһи Инстаграммытыгар киириҥҥит хоруйтарыҥ. Онно бу сериаллар тустарынан хонуну, көстө турар сериал хас биирдии сериятын туһунан эмиэ постары таһаарабыт. Уоллар артыыстар тустарынан барытын хонуну онно эһиги ааҕыаххытын сөп. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания уонна киэһэлик айар түмсүү холбуу үлэлэрин номнуо эһэтинньи иккис күнүттэн биһиги ханаалбытыгар киэһээҥҥи сонуннар кэнниттэн аҕыс чаас биэһэн биэс мүнүүтэҕэ көрүҥ. Дьулус Иванов, Андрей Соколитов. Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук биһиги дьэ офистар диэн ситком бука бары кэлэр нэдиэлэттэн күүтэбит. Аҕыс чаас биэһин биэс мүтэҕэ көтүппэккэ көрөрүҥ. Маныха этэллэр дии Ньургээнэ. Бу хаха киһитэ бука барыта ыллыыр, артыыс диэн дии. Маныха бу пандемия кэмигэр дьиэҕэ олороммут эрэ бу Инстаграм нөҥүө биһи элбэх артыыстары көрдүбүт. Артыыстыылларын дии. Ити курдук Кылгас. кылгас күлүүлээх вайннар усталлар дии. Ол курдук Сунтаар улууһун Тойбохой нэһилиэгиттэн төрүттээх Владимир Федоров бу биллэр Туяра Огдооччуйа Туяра Стручкова Огдооччуйа бу сыаҥкатынан кини кылгас вайн устубут сеп көрүдьүөс баҕайы билигин аны көрүөххэ. Бу видеоттан бэт кылгас кэмигэр үгүс элбэх дьон болҕомтотун ылла. Онон бу бээтинсэ күн сүргэни көтөҕө таарыйа бу көөрү билигин вайн көрүөххэ. Дьокуускайга таас оскуола тутуллубут. Авраабыттар орто саата биирдэ маһы тутуохтарын Дьокуускай диэн Дьокуускай суруй саата ханна олорорун билбэт буолан накаастаах тыбаҕай доҕор. Киһи этэн иһэрин суруйан сыпа. Дьокуускай диэ стеклянная школа диэ. Тутулунна диэн этиэн билэр тоқта. Арестован диэ. Тутулунна диэ арестован. Дьокуускай стеклянная школа арестован суруй. Чугуруҥну диэн баран олор. Ааларбыкка да бар. Онтон Миискэ килиэп бүппүт. Хайда урут қойылы килиэптен көрүммэт алла. Эбээ манна төбүнэ. Итиннэ да буолла хайа анне була хата кии килиэби хуоҕун олорон биир Миискэ диэн миискэ суруй түргэнник миискэ килиэп бүппүт да. Бүтэн. Скончался диэн. Бүппүт диэн скончался диэн була өйдө. Қара киһиэҕэ үөрэнэ саата бүппүт диэн тыл битте. Эбээ, онтон мин кэмпиэтим бүттээнэ нууччалыы туох диибин. Кэмпиэт скончался диэн буолар. Ити курдук Сунтаар Тойбохойуттан төрүттээх Вова Вова Федоров. Федоров. Туһунан көрдүбүт. Оттон бу Вова Федоров бэйэтэ медицинскай үөрэҕэ бүтэрэн билигин Сунтаарга үлэлии хамсыы сылдьар эбитти. Оҕолору кытары тэҥҥэ үлэлэһэр уол эбит. Ону хүрбэ түөтэрэ хаастаах эбит. Ону инникитин бу Воваҕа биһиги өссө бу курдук күлүүлээх көрүдьүөс видеолары таһаарарыгар баҕарабыт. Оннук. Күнү доктор биһиги салгыы баран иһэбит. Биһиэхэ билгүн АСР-даҥга бастакы ыалдьыппыт студиябытыгар киирэн кэллэ. Кинини үөрэ көтө көрсүөххэйиҥ. Ол курдук, Арктикада художественный агротехнологический университет ИТ үлэтигэр уопсастыбаны кытта сибээс олохтуур салаа проректора, ыччат бырылыстатын председателэ Василина Лукина үтүө сырды. Дьэ Василина үтүө сырданан, то бу ааспыт неделяҕа ди Саха сирин бу ыччат бырабыыталствота бүтүн Арсыйатааҕы ыччат бырабыыталствотын бастыҥ бу үрдүк аатын сүгэн кэллигит эһиги. Ону дьэ бу эһиги бу наһаа үчүгэй ситиһиилээх кэлэн олороҕут. Онуоха дьэ кыайарга туох ханнык хаачыстыбалар үлэҕит хамнаскыт хаамыыта эһиэхэ ситиһиини аҕалланый? Пожалуйста. Ааспыт неделя Красноярскай куоракка Бүтүн Россия ыччат бырабыыталыстыбаларын сийиэһэ буолан ааста. Ол тэрээһиҥҥэ бу 2019 2020 сыллааҕы үлэни түмүгүн таһаардылар. Ол түмүгүнэн биһиги Саха сирин ыччатын бырабыыталыстыбата Россия үрдүнэн бастыҥ аатын сүктүбүт уонна ону таһынан өссө бастыҥ проекка үлэ диэн номинация хаһаайына буоллубут. Бу баскыһыанньаҕа үлэ бүтэн, бу понедельникка төннөн кэлэн үлэлии сылдьабыт онтон. Дьэ манна Россия араас регионнарыттан кэлэн кытыннахтара дии. Уопсайын бэһинтэн тахха регион бар этэ. Билигин буллаҕына Россия үрдүнэн хэттуонтан тахха региоҥҥа инник ыччат бырабыыталыстыбалаахтар. Бу буллаантан тоһоҕолоон эттэххэ общественнай түмсүү буолар. Биһи холобура бу ыччат бырабыыталыстыбатыгар хорохтор хамнастаах айын үлэлииллэр дии саныыллар. Ол гынан баран бу олох буор босхо биир да хапыйка ылбакка общественнай бэйэбит инициативабытынан үлэлии сылдьар ыччаттар буолабыт. Ото бу кыайыылаах буоларга ханнык манык рейтингынан кинилэр эһигини сыаналаатыларый? Алта критерий бар. Бастатан туран бу биһиги олоххо киллэрбит проекттарбыт, ыыппыт тэрээһиннэрбит. Иккиһинэн буоллаҕына кадровай үлэ диэн, ол эбэтэр стажировкалары тэрийэбит. Холобура былырыын саҥа проект арыйбыппыт. Ол проегынан биһиги бу республикабыт министерствотыгар Саха сирин ыччаттарыгар стажировка тэрийэбит. Ол учуоттаммыта. Үсүһүнэн буоллаҕына улуустары кытта үлэ былырыыҥҥыттан эмиэ саҕаламмыт улуустарга ыччат администрациялара тэрийдибит. көрдүбүт. Бу ыччат администрацияларын кытта ыкса үлэлэһэбит. Бэҕэһээ эмиэ онлайн кинилэри кытта көрсөн онтон кэпсэппиппит, кинилэр бэйэлэрин үлэлэрин туһунан кэпсээбиттэрэ. Төрдүһүнэн буоллаҕына бу тас регионнары кытта үлэ, атын общественнай түмсүүлэри кытта үлэ, бэсиһинэн бу информационнай үлэ ыытааһына, уонна онтон бу ассоциация үлэтигэр кыттыһыы диэн алты сэмэй критерий буолар. Ити алта критерийинэн бардын анализтаан уопсай түмүгү таһаараллар. Василий, отон бу быйыл ди эйигин бүтүн Россиятааҕы бу бырабыылыстыба ыччат бырабыылыстыбатын ассоциациятын бэрэссэдээтэлин солбуйааччытынан анаабыттара ди. Маныаха бу үлэҥ туһунан кэпсээр. Уонна хака хериктен эн бастакы киһи буолар боллаан дьэ. Үчүгэй диалог, үчүгэй Онтон төһө даҕаны общественный үлэ буолбутун иһин, ол гынан баран федеральный таһым буоллаҕа дии. Бу буолла бастатан туран эппиэтинэс. Бу Саха сирин ыччата хайдаҕы, нигин барытын Россия барыта көрөн олорор. Ол иһин буоллаҕын олус ирдэбиллээх, олус эппиэтинэстээх. Онтон буолла ити хайысхаларын кэпсээтэххэ, мин буолла бу ааспыт икки сыл Дальний Восток регионнарын ыччат бырабыыталыстыбаларын куратордаабытым. Онно холобура ол үлэ түмүгүнэн биһиэхэ былырыын Камчаткаҕа хамаанда тэрилиннэ, Магадаҥҥа, Чукоткаҕа, ону таһынан быйыл Сахалиҥҥа эбилиннэ. Ол иһин үлэ барарын көрөн, миэхэ онтон ол оннук дуоһунаһы буолаҕын доо диэн онтон эппиттэрэ сүгэҕин доо диэбиттэрэ онтон сөбүлэстим. Оннуттан бэйэм баҕабынан Арктика хайысхатын ыллым. Бу хайысхаҕа буллаҕына бу Россия тоҕус регионнарын кытта үлэни ыытыахтаахпыт. Бүгүн биһиэхэ бу эн илиигэр бу диплому Сыл бастыҥ деятельнай бырайыага диэн де. Аха, ити ити туһунан кэпсиэххэ эрэ. Манна буллаҕына бу буллаҕына бастыҥ ыччат бырабыыталыстыбата диэн, ону таһынан ити эппитим дии номинация буллаҕына бастыҥ проекторы кытта үлэ диэн номинацияҕа эмиэ кыайдыбыт. Ол онно буоллаҕына онтон эттэххэ былырыыҥҥы сылга биһиги отуттан тахха проегы олоххо киллэрдибит. Ону таһынан онто форумнары, семинардары ити аахпакка Манна онтон эттэххэ атын регионнар быйыл онтон пандемия буолан былырыын лидердарга сылдьыбыт элбэх регион хайаабыттар онтон арый кыратык мөлтөөн биэрбиттэр диэх хөп Ол иһин буолла онтон күүстээх хамаанда, уопсайынан күүстээх киһи хайдах бэйэтин хайдах үлэлиирэ бу маннык ыарахан түгэннэргэ көстөн кэлэр эбит. Биһи онтон эмиэ кыратык мунаахсыйан ылбыппыт били пандемия хаҥа саҕаламмытыгар саас били бүтэр дуу, бүппэт дуу диэн этэ дии. Кыратык кэтэспиппит онтон сайын буоларын хаҕана Онтон бүттүн да бүппэтин биһи үлэбит барыахтаах диэн буолбута. Ол иһин буолла онтон үлэбитин онлайн көһөрөн, проекторбытын салҕааммыт, үлэбитин көрдөрөммүт онтон бу маннык түмүктээх буолла дии саныыбын. Үтүө түмүктээх дии. Манна өссө тугар сахан турар дии манан Эти аха инник статуэтка биэрбиттэрэ. 12 Россия ыччат бырабыыталыстыбаларын сийиэһэ диэн. 12-һин буолла бу ассоциация тэриллибитэ 12 сыл буолла. Онто биһиэхэ ыччат бырабыыталыстыбата үлэлээбитэ Саха иһигэр уон сыл буолла. Бу уон сыл иһигэр ыкса ассоциацияны кытта үлэлэстибит. Оттон дьэ ыччат бырабыыталыстыбата билигин салгыы өссө туох дьэ хайдах быһыылаахтык үлэлиэй, хамсыы эппиэтинэскит өссө үрдээн үрдээн биэрдэҕэ дии. Үрдээн биэрэр, онтон туох атын регионнар иин олох биһини көрө олороллор, кэтии олороллор, ол иһин онтон эппиэтинэс өссө үрдээтэ. Уонна онтон билигин хаҥа проектордаахпыт. Ол проекторбытын олоххо киллэрэр былааннаахпыт. Быйыл президентский грант ыллыбыт федеральный. Ол чэрчитинэн республикатааҕы тыа сирин ыччатын форума тэрийиэхтээхпит. Онтукабытын онтон биллэн турар бу пандемия арый аастаҕына биирдэ оҥоруохпут дии. Уонна онтон Бу бастакы чыһылаттан ыччат бырабыыталыстыбатыгар конкурс арыйдыбыт. Биһиэхэ киирэн үлэлэһиэхтэрин баҕарар ыччаттары ыҥырабыт. Сөп. Онон ыччаттар кытаатыҥ. Эһиги ханна билсэллэрий? Биһи сайтаахпыт уонна инстаграмнаахпыт. Молправ диэн дии? Молправ 14 диэн. Дьэ, Василинаҕа махтанабыт. Өссө төгүл ситиһиигитинэн эҕэрдэ. Махта. Маннык ыччаттарыттан биһиэхэ баар буола турдуннар ыччаттарбытын Россия регионнарыгар араас форумнарга ити курдук хитиилэнэргитинэн биһиги үөрэбит. Киэн туттабыт дии. Билигин күндү көрөөччүлэрбит салгыы биһиги рекламаҕа тохтуубут. Я вообще-то смотрела! Ну, и кто здесь свинья? Уи! HD! Обменяйте старый приемник на новый HD и получите год бесплатного просмотра премиального пакета «Премьер». Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Оплатить жилищно-коммунальные услуги можно не выходя из дома без комиссий, очередей и касс в удобное для вас время с помощью онлайн-сервисов через портал «Электронная ЖКХ», через личный кабинет на официальных сайтах ресурсоснабжающих организаций, через мобильное приложение вашего банка. Помогите оплатить услуги ЖКХ своим родителям, пожилым родственникам. Своевременно оплачивая, мы помогаем обеспечить качество услуг ЖКХ, комфорт и уют в домах. Где купить качественную шубку по доступной цене? Конечно, на выставке продажи от кировской меховой компании «Королевская зима». Только отечественное производство. Огромный выбор, хорошие скидки. Ждем вас с 15 по 17 октября Нерюнги, ТЦ «Айгуль». Дорогая, смотрите кино по-королевски. Со мной! А может, она по-деревенски хочет смотреть? Со мной! Не ссорьтесь, мальчики. Перед экраном все равны. Подключайтесь по акции «Народный премьер» и смотрите лучшие фильмы и сериалы мира по доступной цене. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Осенний ценопад в магазине медтехники «Инфратерм» на бесконтактные термометры, дозаторы, рециркуляторы, а также в наличии трехслойные маски по 4 рубля. «Инфратерм». Петровские ряды. 8 800 250 39 01. Звонок бесплатный. Киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторугар, эдэриттэн эмэнигэр тиийэ билигин биһиги биэриибитин көрө олорор дьоммутугар эһиэхэ истиҥ төлөннөөх саҥа күнүнэн эҕэрдэбитин ыытабыт. Өссө төгүл үтүө сайаҕас сарсыарданнан салгыы биһигини кытары тэҥҥэ айаннаһан иһиҥ, өссө даҕаны биһиги ыалдьыттардаахпыт, ыалдьыттаахпыт уонна быһа сибээһинэн эмиэ кэпсэтиэхпит уонна олус диэн умсугутуулаах сюжеттар саха сатаабатаҕа суох тэттик таһаарыыбыт эмиэ эһигини кэтэһэн олорор. Оннук. Ону тэҥэ бу биһиги кистиһимэхпитигэр бэт турунан биһиги саҥа килиип сүрэхтиэхпит. Дьэ, ким ырыатыгар килииби, ким толороруй, ааптары кими ол туһунан биһиэхэ кэпсээри продюсер Семен Чинянов студиябытыгар бэт турунан кэлиэҕэ. Күнү доҕоттор билигин саҥа үүммүт күҥҥэ биһиги күн-дьыл туругун букубар билигин болҕойоммут истиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда алта чааска 15 сүрбэ сэттэ, күнүһүн 11 сүрбэ, илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 18 сүрбэ аҕыс, күнүһүн 15 сүрбэ. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 10 13, күнүһүн түөрт 11. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 9 сүрбэ аҕыс, күнүһүн сэттэ сүрбэ биир. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда сүрбэ түөрт сүрбэ алта, күнүһүн сүрбэ биир, сүрбэ икки. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6-12, күнүһүн 5-10. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 11-24, күнүһүн 9-19. Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда 15-19, күнүһүн 12-16. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 14-26, күнүһүн 13-24. Дьокуускай куораппытыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 25 градус тымныы этэ, салгын баттааҕына 762 миллиметргэ тэҥ, Күн устата куораппытыгар хотугу арҕааттан сөкүүндэҕэ икки, күүһүрэр түгэнигэр биэс миэтэрэ түргэннээх үрэр тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 18, 20 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн, сабаҕалаан көрөөччүлэр биһиэхэ быһа сыарда иһитиннэрэллэр. Бүгүн отто биһиги эппиппит алтынньы 30 күнүгэр, 33 күнүгэр бүгүн тренер күнэ, итиэн инженер-механик күнэ дип. Сөп. Билигин кылгас биир WhatsApp илдьити ааҕан кэбиһиэххэ, дорооболоруҥ ситиһиилээх күнү мин этиэхпин баҕарабын баһаалыста сүрэҕим этэрин тириэрдиҥ дуу. Бүлүү Хампатыгар олорор Василинаны чыычаахпар, күммэр-ыйбар, тыынар салгыммар, санаабын көтөҕөр, бөҕөргөтөр кыысчааммар, Куруук минньигэс мичээргинэн дьону үөрдэ, көтүтэ сырыт, хомойума, хоргутума, эн аттыгар мин куруук баарбын, Василина эйигин олус күүскэ таптыыбын диэн илдьиттэрин ыыталлар. Маныаха бу көрөрбүнэн тугу ыйыппыттар диэти ситком диэн тылы баһаалыста быһааран биэриэххэ диэбиттэр. Ситком диэн ити мин билэрбинэн ситуативная комедия диэн ити кылгатаннар гыммыттар һэ. Онон билигин интернет үйэтигэр кириэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Ситуационная комедия диэн ханна бардын быһааран биэриэхтэрэ. Билигин дьэ салгыы үүммүт саҥа күҥҥэ сулустарбыт биһиэхэ туох диэн түстүүллэрин, сүбэлииллэрин болҕойон олорон көрүөххэ уонна истиэххэ. Хой бэлиэлээхтэр. Эн санныгар сүгүллүбүт сорудаҕы бириэмэтигэр толордоххуна, сотору кэминэн ситиһии күүтэр. Бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта дьылабыай сыһыаҥҥын алдьатыма. Оҕус. Сымыйа сураҕы истиэххин сөп, итэҕэйимэ. Үп-харчы боппуруоһа сытыытык турар, онон ороскуоккун учуоттууруҥ ордук. Игирэлэр. Кими да кытта бэрт былдьаһыма, куоталаһыма, интириэһинэй киһини кытта кэпсэтэҥҥин элбэх саҥаны билиэххин сөп. Рак. Дьиэ кэргэниҥ туһугар кумаһанньыккын кураанахсытаргын харыһыйыма, бу күҥҥэ саҥа үлэни ылсыбатыҥ ордук, ол оннугар сарсыҥҥы күнү күүт. Хахай. Инникигин үчүгэйдик былааннаа, сыалыҥ-соругуҥ дьэ чопчуланыах курдук. Урут санаан да көрбөтөх үлэҥ күүрэс гыныа. Кыыс, күҥҥүн халтайга ыыппат туһуттан үчүгэйдик былааннан, иллэҥ бириэмэҕин төһө кыалларынан туһалаахтык атаара сатаа. Ыйааһын, хамсаабат баай боппуруоһугар болҕомтолоох буол, хайа баҕарар уустук түгэни судургутук быһаарар кыахтааххын. Скорпион, бэйэҥ иннигэр туруоруммут сыалгын ситиһэргэр чугас киһиҥ көмөтө төһүү күүс буолуоҕа, кыыһырбыккын, хомойбуккун искэр тута сылдьыма. Охчут, бу күннэргэ эбии харчы кэлиитин күүт, ол эрэн харчы инниттэн өйгүн сүүйтэримэ, тапталлааххын кытта сыһыаҥҥа чиэһинэй буол. Чубуку, тылгын-өскүн кыана тутун, кистэлэҥ санааҕын туора киһиэхэ арыйыма, иллэҥ биримэҕин сүрэҕин аҥаарын кытта атаараһата. Күрүлгэн, дьиэҥ ис-тас көрүҥүн тупсараргар табыгастаах күн, санаа-оноо оонньуурун кыана тутун. Балыктар, туора дьон тылын истимэ, дьиэ кэргэниҥ этэҥҥэ буолуута эйигиттэн улахан тутулуктааҕын умнума, суолга-иискэ сэрэхтээх буол. Арылыар күммүт арчылыы турдун, саҥа күммүт биһиэхэ күүстэ уохта эптин. Бүгүн бээтинсэ, онон үлэ-үөрэх бэрт түмүктүүр күнүнэн эһиэхэ эҕэрдэ буоллун өссө төгүл. Оттон өскөтүн туоххут эмэ табыллыбат, кыаллыбат түгэннээх буоллаҕына кыыһырымаҥ, тымтымаҥ, ол оннугар оттон үчүгэйи ырыҥалааҥ, барыта табыллыа, чэ, бүгүн табыллыбатаҕына хасын даҕаны тэҥҥэ буолуо диэн санаалаах ыдьыҥ, бигэ туруктаах буолуҥ, чөл туруктаах буолуҥ уонна биһигинниин салгыы бииргэ буолуҥ диэн көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Уонна бу чаас саҥатыгар мин эһиэхэ көрөөччүлэрбэ көрдөһүүлээхпин. Билигин эһиги түлүпүөҥҥүтүн ылаҥҥыт, ити били селфи диэҥҥитинэн күөх экраҥҥытын биһини көрөн олороҥҥут, бэйэҕитин кытта хааска түһэрэҥҥит биһиэхэ ыытыҥ. Биһиги Ньургуйаны кытта көрүөхпүтүн баҕарабыт. Кимнээх биһини көрөллөрүй, ханна көрөллөрүй, ол туһунан бэлиэтэнэҥҥит. Биһини кытта селфилааҥҥыт, манна WhatsApp-кытыгар ыытаарын биһиги көрүөхпүт. Билигин биһиэхэ тэттик сонуннар. Тэттик сонуннарбытын саҕалыыбыт. Пандемия кэмигэр ханнык идэлэр ордук наадалаахтара билиннэ. Ол туһунан биллэн турар быраастар, медицина үлэһиттэрэ, санитардар, фармацевт, провизор, полиция, дезинфектор, курьер, ЖКХ уот газ үлэһиттэрэ итиэннэ бу идэлэр кытта тэҥҥэ киирсэллэр тэйиччиттэн олорон үлэлииргэ табыгастаахтара биллибит бырапыассыйалар. Ол иһигэр IT үлэһиттэрэ, сибээс оператора, учууталлар, банк үлэһиттэрэ, журналистар, атыы менеджера, страховой агентство үлэһиттэрэ. Оттон пандемия кэмигэр сайдыыны ылбыт идэлэрэ этэр буоллахха телемедицина, онлайн атыы, веб-разработчик киирсэллэр. Ыарыы турбут кэмигэр идэлэрин суолталарын сүтэрбит бырапыассыйаларга туризм, авиаперевозка, горничнайдар, музей, кафе, ресторан үлэһиттэрэ, артыыс, тамада идэлээхтэр соһуччу күтүрлүбэтэх өттүттэн күчүмэҕэйдэри көрүстүлэр диэн буһуруллар. Салгыы барабыт. Британияттан төрүттээх Джерард Гётингс диэн кыыллары түһэрэр фотограф кэлиҥҥи үлэтэ дьон болҕомтотун ылла. О ый кэриҥэ сир аҥаарын кэрийэн кыылларга сөп түбэһэр барсар дьоннору кытта тэҥҥэ хаартыскаҕа түһэртээн үйэтиттэ. Ол үлэлэрин бу, бу билигин эһиги экраҥҥа көрө олороҕут. Бу фотограф Британияттан төрүттээх Джерард Гётингс түһэрбит хаартыскалара. Эдэриттэн эминигэр диэри көрдөххүтүнэ бэрт кырдьык таба табан хаартыскаҕа үйэтиппит. Үтүкчү майгыннаһар дьону түһэртэлээбит. Отто кырдьык даҕаны бу кыыл-сүөл хаһаайыныгар ынахтар кытта майгынныыллар дииллэр батта дии. Оо, дьэ бу бэтэрээттэр ынахтар сылдьар эбитин дии курдук. Сөп. Салгыы барабыт. Коауила диэн пустыняҕа хэттуун хаастаах, Мексикаттан төрүттээх Бенита Эрнандес диэн оҕонньор киһи сөҕөр улахан хаамысканныгар кэргэнинэн дьиэ туттан олохсуйан олорор. Кини бу дьиэни 2 мөлүйүөн пессаҕа кэлэн атлаһа сатаабыттарыгар аккаастанна диэн суруллар. Хаамыска уопсай килиэтэ 805 туонна 4 метр усталаах, уута-уота туга да суох, хайдах хамнастанан аһаан-сиэн олорор диир эбит буолларбыт, киниэхэ анаан дьиэтин көрөөрү туристар кэлэн хонон, өрөөн ааһаллар эбит. Инникитин кини аттыгар баар маннык үрдүк маннык курдук хаамыскаларга дьиэ туттан бу бизнеһин диэххэ кэҥэтэр былааннаах. Дэти курдук аан дойду хонуннарын биһиги эһиэхэ быһа сыарда билиһиннэрдибит. Сөп эһиги хартыскаларгытын ыытан иһээриҥ биһиги биһиэхэ WhatsApp нөҥүө уонна бэйэҕит эҕэрдэлэргитин, илдьиттэргитин эмиэ ыытаарыҥ. Оттон билигин биһиги сюжет көрүөхпүт ол курдук эн комсомол мин дьолум диэн девиһинэн салайтаран үгүс көлүөнэ дьоммут ааспыт үйэҕэ күүрээннээхтик айбыттара, туппуттара. Кинилэр истэригэр баар Саха АССР үтүөлээх артыыһа, Саха комсомолун бириэмийэтин лауреата Араджия Салиха, тоҕуһуонтан тахса ырыа ааптара Федор Лобанов. Киэн туттар биир дойдулаахтарын ытык тоҕуһуон сааһын билиэтээн Амма Покровкатын култууратын үлэһиттэрэ ыыппыт сюжеттарын билигин болҕойон көрүөххэ. Быйыл Федор Лобанов 90 сааһын бэлиэтиибит. Талааннаах ырыаһыт, самодеятельнай композитор Федор Лобанов сэбиэскэй кэм, партия, комсомол, чаҕылхай ымыы буолбут ырыаһыта этэ. Кини ырыаларын оччотооҕуга бары ыллыыллара. Федор Матвеевич тоҕу уонча ырыата радиофондаҕа угуллан харалла сытар. Ырыаларын тылларын сорохторун бэйэтэ суруйара. Ойуунускай, Күннүк Уурастыырап, Леонид Попов, Сергей Васильев, Баал Хабырыыс, Семен Данилов уонна да атын поэттар тылларыгар ырыалардаах. Кини 1930 сыллаахха кулун тутар 15 күнүгэр Амма оройуонун Покровка сэлиэнньэтигэр дьадаҥы бааһынай дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ. Федор кыра сылдьан актыбыыс, самодеятельноска эрдэ кыттыбыт. Оччотооҕу культура министрэ Герасим Васильевич Попов Федор Лобанов партия «Наш рулевой» диэн ырыаны ыллыырын истэн баран үөрэнэ барарыгар сүбэлээбит. 1905 сыллаахха Ленинградтааҕы консерваторияны туйгуннук бүтэрэн кэлбитэ. Онтон 1963 86 сыллардаахха радиохорга солистаабыт. 1952 сыллаахха аан бастаан радиоҕа ыллаабыт. Чернай муораҕа, Өлүөнэ өрүскэ, Эн комсомол диэн ырыалар элбэхтик ылланаллара. Розаҕа диэн ырыатын народнай артыыска уонна Анна Егорова толороро. Убайа Матвей хас да ырыаларын ыллыыра. Анегина Ильина вокальнай циклын Мюнхеҥҥэ тиийэ ыллаабыта. Комаракову кытта сахалыы романстары суруйбуттара. 1953 сыллаахха бастакы ырыатын айбыта. Бу ырыаны Москваҕа буолбут бүтүн Россиятааҕы тыа уус-уран самодеятельноһын көрүүгэ толорон лауреат аатын ылбыта. Эн комсомол мин дьолум ырыата комсомол төрүттэммитэ биоуон сааһыгар анаммыт Саха сирин комсомолун ырыаларын конкурсугар бастакы бириэмийэтин ылбыта. Ырыаларым оччотооҕу кэм тыына тыыннаахтара, бэйэлэрин кэмнэригэр үтүөнү оҥорон ааспыттара дии саныыбын. Кэм бэйэтин ырыаларын быһыытынан син биир ахтыллыахтара, диэн Федор Матвеевич ахтыытыгар этэр этэ. Федор Лобанов уһун сыллаах айымньылаах үлэтин сыаналаан, Саха Республикатын музыкальнай культуратын сайыннарыыга уонна утумнаахтык пропагандалааһыҥҥа үтүөлэрин иһин Киниэхэ Саха СССР үтүөлээх артыыһын бочуоттаах аата иҥэриллибитэ. Амма улууһун Покровка нэһилиэгин Матвей Лобанов аатын сүгэр сынньалаҥ киин үлэһиттэрэ биһи биир дойдулаахпытын аатын үйэтитэргэ сыалтан араас таһымнаах тэрээһиннэри ыыттыбыт. Түгэнинэн туһанан, күүс-көмө буолбут дьоммутугар Федор Лобанов олоҕун аргыһыгар Валентина Федоровнаҕа, кыыһыгар Элеонора Федоровнаҕа, Амма түмсүү салайааччытыгар Ньургуяна Ивановна Илларионоваҕа, Амма улууһун культуратын управлениетын үлэһиттэригэр уонна республиканскай онлайн-конкурс кыттааччыларбытыгар махталбытын биллэрэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, биэриэбитин салгыы тэтимин ыһыктыбакка ыытан иһэбит. Эһиэхэ биһиги оттон чаас саҥатыгар эрэннэрбиппит. Бүгүн саҥа клип сүрэхтиэхпиттэн. Дьэ, ол түгэммит үүннэ. Дьэ, билигин биһиги ыалдьыппытын кытары көрсөбүт. Ол курдук биһиэхэ продюсер, музыкант, хаха киһитэ оттон бу Семен Павлович Чинановы бэркэ диэн билэр. Бүгүн оттон Семен Павлович биһиэхэ Клип кэһиилээх кэлэн олорор. Үтүө сырда. Үтүө сырда. Сахалы сирин олохтоохторо оннотон бу бүгүн үчүгэй баайы сарсыардаттан бары мустаммыт клип сүрэхтээр долгуйа олоробун. Бу оттон клип буоллаҕына төрөөбүт дойдум туһунан. Мээ Хаҥалас Матта Мөҥөрүөн нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Оннуттан быйыл бу Мээ Хаҥалас дэриэбинэлэрин икки ардытыгар ыытыллыбыт бу клип күрэҕэ буолбута. Оннуттан бу биһи кулуппут коллектива директор Вера Егоровна Гоголева тэрийэн бу сценарийын суруйаммыт еще баайытык быһайын это күһүн буолар сайын буолар күһүөрү тахсаммыт еще баай клип устууппут вот аны наһаа бэйэм астынным нэһилиэкпит олохтоохторо бары кыттыһан үчүгэй баайытык манна кыттан бары үчүгэй баай биир сомоҕо буоламмыт бу клип клиби таҥан таһааран өссө конкурска кытынныбыт ол конкурска улус иһинэн улус иһинэн аха аха Илин Аартык диэн YouTube каналыгар конкурс буолбута оннуттан бу сүүрбэттэн тахса дэриэбинэ кытынна олортон бу матталар түмсүүлээх буоланнар олох куоластаан уонна ол үчүгэй баатык бастаатыбыт уонна өссө бу көрөөччү биһирэбилэ ааты ыллыбыт оны үөрэн аҕай олоробун онуттан бу биир дойдулаахтарбар түгэнинэн туһанаммын мин эҕэрдэбин тиэрдиэхпин баҕарабын аха бу төрөөбүт дойдум оттон кини тыына диэн киһиэхэ саамай чугас уонна киһиэхэ саамай күүстээх буолаайы. Бу эн авторскай ырыа? Бу мин авторскай ырыам буолар. 5 сыл анараа түтүгэр бу оскуолам юбилейыгар анаабыт ырыам. Онуттан ылламмакка сыппыта. Ону быйыл сөргүтэн запистанан, оннуттан бу как раз быйыл оскуолабыт сүүс сааһа буолар эбит. Аха, инньэ гынан оттон хайдар суолталаах баа буолла бары бары Аха. Онон оттон бэйэтэ тахсыахтаах кэмигэр тахсар. Аха, онон оттон эмиэ ырыа да дьылҕалаах, киһи да дьылҕалаах, олох олох барыта бэйэтин тэтиминэн айылҕа хайдах барарынан барар. Онон була ханна да ыксыыр, ханна даҕаны туох эрэ бу мээни-мээни өрүкүйэр наадата суох диэн, ону айылҕаттан бэйэтэ сокуонунан. Маны хотон клип уһулуннаҕына биһиги биир интиһэргиир ыйытыкпыт туох буолар? Клибы ким уһуллай? Клибы буллаҕына Николай Петров диэн оператор уһулла. Үчүгэй баайытык тахсан оттон бу Николай Петров булатта элбэх үлэлээх, кини Сахафильмҥа эмиэ үлэлиир, элбэх бу биллэр-көстөр киинэ экранизацияларын оҥорбута. Иһиэхэ манан быкаҕа даҕаны сериалларга үлэлээбитэ операторынан. Онон оттон кини эмиэ үчүгэй баҕайы маннык бэйэтэ ис туругар эмиэ киирэр үчүгэй баҕайы оператор, онон бэйэтэ эмиэ таба көрүүтүнэн үчүгэй клип таҕыста дии саныыбын мин. Кырдьык кырдьык үчүгэй клип. Онон көрөөрүн билигин Дьэ бу клиппит көрүөхпүт мин бу эйигин студияҕа кэлбит китинэн хибээстээн бу студиян үлэтин ыйытыахын баҕарабын. Хайдах дьэ билигин пандемия кэмигэр үлэлиир оҕотуй? Ото пандемия бириэмэ кэмигэр диэн ыарахан бириэмэ барыбытыгар да ыарахан буолла дии. Онлайн диэн диэҥҥэ көһөн көһө дьэ көһөн дьэ дьэ хайдах эрэ оннубутун булан эрэбит. Онлайн диэн оттон биһиэхэ барыбытыгар арыы ыраах оҕустуох буолла. Онон дьон сыыйа баайы ити онлайн диэҥҥэ үөрэниэ киириэ. Бу билигин олохпут барыта иһин биир маннык устуоҕа, мантан инньэ. Онон буоллаҕына бу интернет ситимин тутта үөрэниэхэйин биһиги уонна ол сөптөөхтүк тутта үөрэниэхэйин диэн ыҥырабын. Ону мин булаатта бу проекттарым барыта үлэлии тураллар. Билигин даҕаны онлайн да буоллар биһиги төн дьарыкпытын тохтоппоппут. Семен эйиэхэ махтанабыт. Бүгүн ото кэпсээбиккэр ипсээбиккэр уонна билигин күндү көрөөччүлэрбит бука бары долгуйа сарсыардаттан саҥа килииби, төрөөбүт дойду туһунан бэрт үчүгэй истиҥ иһирэх ырыаны ырыаҕа клибы болҕойон көрүөххэйиҥ диэн ыҥырабыт. Семен Ченянов төрөөбүт дойду. Дьикти да түүлү мин бөлүн түһээтим кылыбаамаҕа куба буолан үрдүк мэҥэ халлаан устун көтө дайа турдум. Сүрэҕим тардыһар Төрөөбүт дойдубар Хатыҥна харыылаах матта эбэм Үрдүк сыырын үрдүнэн Онно мин дойдубар Төрөөбүт алааспар күһүн кэллэ Онно мин дойдубар Оҕо сааһым чуораана чугдарда Оҕо сааһым чуораана чугдарда Ханна да тиийим эйиэхэ эргиллиэм Ийэм аҕам тапталларын сүрэхпэр иитиэхтэн Өрүү илдьэ сылдьыам Сүрэҕим тардыһар Төрөөбүт дойдубун Хатыҥна харылаах матта эбэм Үрдүк аатын ааттатыам Онно мин дойдубар Төрөөбүт алааспар күһүн кэллэ Онно мин дойдубар Оҕо сааһым чуораана чугдарда Оҕо сааһым чуораана чугдарды Оҕо сааһым чуораана чугдарды Онно мин дойдубар Төрөөбүт алааспар күһүн кэллэ Онно мин дойдубар Оҕо сааһым чуораана чугдарда Оҕо сааһым чуораана чугдарда Оҕо сааһым чуораана чугдарда Дьэ, кырдьык даҕаны истиҥ иһирэх клип буолбут. Оннук киһи көрөөт даҕаны олох атын атын көрүүнэн хайдара уһуллубут онно истиҥ баҕайы дии киһини көрөллөр онно Хайдар уйадыйбыт курдук. Аха, киһи уйадыйар уонна хайдара төрөөбүт дойдутугар барыан баҕарар уонна төрөөбүт дойдуҥ дьоно хайдара үчүгэй баайытык истиҥ баайытык инник көрөн истэн Сүбэ онно бүтэһигэр тыынан уста турда. Дьэ, манна бу бии көрөштөрбүт бэйэлэрин биллэрбиттэр, хаарыскаҕа түһэнэр ыйпыттар. Аха, маладьыастар. Хайдаҕар бу куорагытын кытта бу ситим нөҥүө убаастабылы кытта илиибитин утары уунан тураммыт дурабалыспа курдук буолдубут, эһиги дьиэҕитигэр тэҥҥэ киирэммит үүттээх чэй иһэн апсайбыккар буоллубут. Бу хаарыскалар оттон биһиги күнү доҕоттор кэлэр биэриилэрбитигэр хайаатар даҕаны барыларын бииргэ тэҥҥэ сыһыаран, тыас-уус эбэн биэрэн сюжет курдук көрдөрүөхпүт. Ото биһиги күннээҕи олохпутугар билигин олохпут сайдан даҕаны киһи интернетинэн көрөн араас аһылыгы барытын оҥорор диye аха буһарар. Онуоха дьэ лаваштан пицца оҥороллор эбит. Онуттан биһиги бэт турунна хайыхпыт. Бүгүн оттон саха сатаабата суох диэн биһиги рубрикабытыгар бүгүн биһиги туох туһунан кэпсэтэрбитин эһиги эми күүтэр кэтэр буолуохтааххыт. Бэйэтэ турунан биһиэхэ Айта Константинова холбонон кэпсиэҕэ билиһиннэриэҕэ билигин. Дьон сэргэттон аха ити киһи сатаабатаҕа суох тэттик таһаарыны олус диэн сөбүлээбит, күн аайы сэҥээрэн кэтэһэллэр, күүтэллэр дьэ бүгүн биһиэхэ Айта тугу сүбэли амалы диэн ди араас исписэлиистэри кытары көрсүһэн ити курдук биһиэхэ кэпсиирэ наһаа үчүгэй. Билигин салгыы лаваштан пицца хайдах оҥоруохха сөбүн туһунан кэлэр сюжекка көрөбүт. Мин бүгүн эһиэхэ анаан түргэн пиццаны астаан көрдөрүөм. Бу пицца оҥоһуутун интернетка көрбүтүм. Маннык бүлүүдэ олус түргэн буолан, сарсыардааҥҥы аһылыкка астыахха сөп. Биһиэхэ наада буолар лаваш, помидор, ветчина, сыр уонна томатнай паста. Бастаан лавашпытын төгүрүк гына быһабыт. Буһарар иһиппит хобордоох эбэтэр духовка да противня буолуон сөп. Иһиппит түгэҕин арыалыыбыт, сыыры тэлгэтэбит. Икки слой лавашпытын уурабыт, томатнай пастанан сотобут. Онтон ветчинаны уонна помидору быһан үрүт үрдүгэр уурталыыбыт. Үрдүгэр сыыры тэлгэтэбит. 50 мүнүүтэҕэ кыра уокка холбуубут. Эбэтэр духовкаҕа угабыт. Түргэн пиццабыт бэлэм. Минньигэстик аһаан. Попробуй продукты на дом с бесплатной доставкой на Сбермаркет.ру. Более 70 любимых товаров по супер цене. Теперь в Якутске. Сбермаркет. Цены ниже, доставка бесплатно. Использование неисправного электрооборудования, обогревателей, розеток, хранение легковоспламеняющихся материалов и промасленной ткани в гараже – все это может стать причиной пожара. Соблюдайте правила пожарной безопасности, и вам не придется жалеть об утраченном имуществе. Осенний ценопад в магазине медтехники «Инфратерм» на бесконтактные термометры, дозаторы, рециркуляторы, а также в наличии трехслойные маски по 4 рубля. «Инфратерм». Петровские ряды. 8 800 250 39 01. Звонок бесплатный. Розыгрыш 100 тысяч рублей от Аргыс Кредит. Копите деньги на мечту или возьмите деньги на срочные нужды и станьте участником розыгрыша. Купон участника выдается за пополнение или займ за каждые 30 тысяч рублей. Главный приз 100 тысяч рублей. Подробности по телефону 32 52 00. Компания «Денежный поток» предлагает новый займ. Легкий. Теперь ставка от 0,5% в день. Всего по двум документам. Одобрение за 15 минут. Точки выдачи по всей республике. Наш адрес – улица Дзержинского, 11. Первое крыльцо, третий этаж. Күндү көрөөччүлэрбит кыракый тохтобул кэнниттэн биһиги эһиги күөх экраҥҥытыгар эргиллэбит. Дьэ билигин биһиги быһа холбонобут. Айта Константинованы кытары быһа холбонобут. Саха сатаабатаҕа суох тэттик таһаарыга бүгүн дьэ туох туһунан сүбэ ама истэрбитин билигин биһи билиэхпит. Айта түһэ сырда. Аха. Үтүө сарсыарданан Ньургуйаана, Рома, дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги саха сатаабатаҕа суох диэн отто биэриибитин эмиэ саҕалыахпыт. Бу иннинэ мин эһиэхэ этиэхпин баҕарабын. Покровский тракт бу Покровскайдыр холл оройуонугар кэлэн турабын. Манна Ким Петров диэн мастерскай мастерскайыгар кэлэн дьэ бу хайдах уһаныы туһунан, маһы хайдах талааһын туһунан бүгүн эмиэ сүрүннээн кэпсэтиэхпит. Онон биһини кытта холбоһоорун быһа эфиргэ үлэлиэхпит. Дьэ, эрдэтинэ ыйытыыларгытын биэриҥ. Ньургуйаана Рома. Ага, Айта Еха махтал, долгуйа күүтэбит, ыйытыларгытын WhatsApp-ка ыйыта турун күнү доҕоттор 8 9 14 279 22 6 12 диэн нүөмэргэ. Билигин биһиги дьэ аны биир хонуну эйиэхэ ааҕан тиэрдэбит. Тэрэ болҕойон истэбит ол курдук ООН быһаарыытынан 2014 сылтан алтынньы 31 күнүгэр ол эбэтэр сарсын аан дойдутааҕы куораттар күннэрэ бэлиэтэнэр буолбута хасыҥҥытта хаҕалаан. Орто Халыма куорат туһунан сэһэргиир матырыйаалы Николай Спиридонович Бандеров аатынан Орто Халыматааҕы 1921 сыллаахха тэриллибит кыраайы үөрэтэр музей уонна улуустааҕы кииннэммит библиотека ыыттылар. 1604 сыллаахха Михаил Стадухин, Семен Дежнев салаталарынан хаһаахтар Алаһыай уонна Халыма өрүстэринэн устан тиийэн дьаһаах хомуйарга анаан Ярманга диэн кыстык тэрийэллэр. Кырдьаҕас Орто Халыма 1812 сыллаахха куорат статуһун ылбыт. Орто Халымаҕа оччолорго Россия биллиилээх дьонуттан Мицкевич, Богораз, Бобрищев, Пушкин, Шкловскай курдук дьон сыылкаҕа олорбуттар. 19 үйэҕэ куоракка 147 дьиэ, 22 балаҕан, 12 атыы лааппыта, церковь, церковно-приходскай оскуола, балыыһа бааллар эбит. Сүрбэһис үйэ отутус сылларыгар куорат быһыытынан дьэ кэҥиир, улаатар. Орто Халыма куорат үс аҥар тыһыынча кэриҥэ нэһилиэнньэлээх буолан Россияҕа 1117 куорат баарыттан 1092 миэстэҕэ сылдьар эбит. Бүгүҥҥү Орто Халыма куорат саҥа тутууларынан дэндэйэр, талааннаах саха, эбээн, нуучча, дьүкэгиир, Украина, онтон даҕаны атын омук дьонун киэркэйэр үүнэр-сайдар аналлаах ыччатынан чэчириир диэн суруллар. Онон Орто Халымаларга истиҥ эҕэрдэ буоллун. Хасын бу алтынньы 31 күнүгэр эпипи курдук аан дойдуга куораттар күннэрэ. Салгыы айаннатан иһэбит билигин биһиги сюжет көрүөхпүт. Онуохаҕа дьэ Ньурба улууһун Маалыкайыгар Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаммыт тэрээһиннэр чэрчилэринэн капсула времени уурулунна. Маныаха хаастаах көлүөнэ дьон үүнэр, сайдар ыччаттарыгар анаан аны сүрбэ биэс сылынан Кыайыы үтүмэн үбүлүөйдээх 100 сылыгар арыйан кэс тылы ааҕыахтара диэн сыаллаах-соруктаах бу айар киин норуот айымньытын киинэ ыыппыт билигин салгыы сюжетын болҕойон көрүөххэ. Манна угуллубут суруктары, хаартыскалары уонна видео сюжеттары барытын Улуу Кыайыы 100 сыллаах юбилейыгар биһиги үөрүүлээх быһыыга-майгыга аһыахтаахпыт. Маны сэргэ биһиги бу Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө умнуллубат мөссүөннэр диэн ааттаан эмиэ бу биһиги Кыайыыбыт искверигэр эбии биир үлэни оҥордубут. Ол курдук биһиги буойуттарбыт хаартыскаларын үйэтиттибит уонна кинилэргэ аналлаах оҕолор уруһуйдарын, кэс тылларын үйэтиттибит. Ото бу капсула времени диэҥҥэ тохтуур эбит буоллахха, бу манна үрдээх элбэх биһиги оҕолорбутуттан, аҕам саастаах дьоннорбутуттан саҕалаан бу кэлэр ыччаттарга аналлаах, кэлэр биһиги нэһилиэкпит олохтоохторугар аналлаах суруктары уктулар. Маны таһынан оттон биһиги нэһилиэкпитигэр бу олохтоох дьаһалта иһинэн үлэлиир пресс-киин салайааччыта Александр Егоров уонна Кэрэйгэ оскуолатын директора Афанасий Потапов буоланнар манна үрдээх үчүгэй киинэ бу билиҥҥи олохпут туһунан киинэни устаннар бу иһигэр биһиги харайан харайан киллэрдибит. Онон оттон бу маннык тэрээһиннэр биһиги кэнчээри ыччаттарбытыгар ананара уонна тэриллэрэ үрдээх үчүгэй. Манан этиэхпин баҕарабын биһиги нэһилиэкпититтэн төрүттээх дьоммут-сэргэбит, эһиги бэйэҕит аҕаларгыт, ийэлэргит тустарынан ахтыыларгытын уонна кинилэр ханнык сэриигэ сэриилэспиттэрин, ханна көмүллэ сыталларын чуоккайдык суруйан-бичийэн биһиги түмэлбит аадырыһыгар эбэтэр олохтоох дьаһалта электроннай почтатыгар ыытыахтара диэн эрэнэ күүтэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук биһиги бэт үчүгэй интэриэһинэй сюжеты көрөн аастыбыт. Билигин эһиги ыппыт WhatsApp илдьиттэргитин дьэ биһиги билиэми буламмыт өҥөйөбүт. Дорооболоруҥ Саха сатаабата суох передачаҕа көстөр Ким Петровка эҕэрдэ Инстаграмын кэтээн көрөбүн дииллэр этэр киһи диэтэххэ үлэтэ элбэх, маладьыас, сыах арыйан наада элбэх закаһы ылар гына билигин бэйэтэ эрэ үлэлиир быһылаах дии дииллэр ити курдук биһиги көрөөччүлэрбит отон кэтээн манаан күннэтэ бу саха сатаабатаҕа суох диэн олус диэн туһалаах тэттик таһаарыыны көрөллөр истэллэр уонна бу тустарыгар туһанан бу курдук бэйэлэрин өссө баҕа санааларын кытта тиэрдэллэр олус үчүгэй. Остуол тенниһигэр сахаттан бастакы Россия спордун маастарын, Дальнай Восточнай федеральнай округ хас да төгүллээх чемпионун Василий Иванович Румянцевы бүгүҥҥү идэлээх бырааһынньыкытынан эҕэрдэлиибит. Өссө да элбэх ситиһиилэри кыайыылары баҕарабыт. Дьокуускайтан эйиэхэ дьарыктанар оҕолор төрөппүттэр тренер күнүнэн бүгүн эйигин эҕэрдэлииллэр. Сөп. Дьэ курдук бэйэҕит эҕэрдэ эҕэрдэ тылларгыттын Бу Семен Ченянов клибин туһунан санаалара эппиттэр. Олус үчүгэй Клип, ырыа тылы Хэмэн талааныгар сүгүрүйэбин махтал диэбиттэр итиэннэ аҕам саастаах дьону Семен дьарыктыыр дуо түлүпүөнүн тиэхэ диэбиттэр эһиги Семен Чуйнанов инстаграмҥа сирэйин студиятын сирэйин булаҥҥыт хайатар даҕаны онно ыйытыккытын биэрээрин туттатына хоруй биэриэхтэрэ Дорооболоруҥ уолбутун Ян Жергени 14 сааһын туолбут күннэн эҕэрдэлиибит. Доруобуйаны үөрэҕэр үрдүк ситиһиилэри, эрэллээх доҕоттору олоххо баар бары кэрэни эҕэрдэни кытта ийэҥ, аҕаҥ, эдьиийдэриҥ, эбээҥ Жергиннар, Игнатьевтар аймахтарыҥ илдьиттэрин, эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Манна биһиги биир көрөөччүбүт тускул билгэтин хатылыахха тобаһаалыста көтүтэн бистим диэбит. Эйиэхинан билигин биһиги тускул билгэтин хатылааһынын көрөбүт. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, Бокуруоп күн хаардаах, арҕааттан тыаллаах этэ. Онон улахан тымныылар сэтинньи ый 21 күнүн Мэхээлэп таҥара кэнниттэн түһүөхтэрэ. Сылаас, былыттаах халлаан туруоҕа. Билигин алтынньы ый 21 күнүттэн сэтинньи ый 5 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Киин улуустарга. Киин улуустарга билигин түүҥҥэ түгэ 21 23 градус тымныы, күнүһүн 16-17 буолар. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥэ түгэ 22 20 градус, онтон күнүһүн 18-16 градус тымныы буолуоҕа. Билигин киин улуустарга хаар халыҥа Чурапчыга 18 сантиметр, Покровскайга 17 сантиметр, Намҥа 11 сантиметр халыҥнаах. Бүлүү улуустарга бу күннэргэ халлаан тымныытык турар, күнүс Түүҥҥү өттүгэр 25 26 градус тымныы, күнүһүн 21 20 градус. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги 14 13 градус тымныы, күнүһүн 8-9 градус тымныы буолар. Онтон хаар халыҥа Бүлүү эҥэр улуустарга 15 сантиметр. Соҕуруулуу архаал улуустарга. Соҕуруулуу архаал улуустарга билигин түүҥҥү өттүгэр 13-18 градус тымныы, күнүһүн 10 15 градус тымныы, онто кэлэр сэрдэ чэппиэрдиги былыт кэлиэҕэ манна түүҥҥэ түөр 16-12, күнүһүн 6-8 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөхүмэҕэ хаар халыҥа 6 сантиметр. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө билигин температура түүҥҥэ өттүгэр 120-124 градус, күнүһүн 17-101 градус. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥэ өттүгэр 122-101 градус, күнүһүн 19-18 градус. Дьэ манна хаар боппуруоһугар Өймөкөөҥҥө олох хаар түспэккэ турар, иннигэнэн хаара суох. Республикатынан биир улуус хаара суох. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга билигин халлаан түүҥҥэ өттүгэр сүүрбэ түө сүүрбэ сэттэ градус, күнүһүн сүүрбэ сүүрбэ биэс градус. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥэ өттүгэр сүүрбэ түө сүүрбэ градус буолуоҕа, күнүһүн сүүрбэ 17 градус тымныы буолар. Хаар халыҥа Верхоянскайга 5 сантиметр, Үөһээ Дьааҥыга 28 сантиметр, онтон Депутатскайга 24 сантиметр халыҥнаах хаар баар. Халыма Индигир улуустарыгар. Халыма Индигир улуустарыгар температура билиҥҥин түүҥҥэ өттүгэр 120-125 градус, күнүһүн 18-20 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥэ өттүгэр 26-24 градус тымныы буолуоҕа, күнүһүн 24-20 градус тымныы буолуоҕа. Онтон хаар халыҥа Муомаҕа 7 сантиметр, Үөһээ Халымаҕа 17 сантиметр, Орто Халымаҕа 12 сантиметр, онтон Аллараа Халымаҕа 18 сантиметр халыҥнаах хаар баар. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар билигин температура эмиэ түүҥҥү өттүгэр 16-19 градус, күнүһүн 14-17 градус, кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 16-15, күнүһүн 13-14 градус буолуоҕа. Уонна тобу кэлэр хаар халыҥа эмиэ тиксиигэ 3 сантиметр, Анаабырга 18 сантиметр, Өлөөҥҥө Өлөөҥҥө 7 сантиметр халыҥнаах. Алтынньы ыйын 31 күнүгэр ый туолар түүнэ. Онон киһиэхэ дьайыыта олус улахан буолар. Ордук хаан баттааһына хамсыыр, киһи хаана хойдор, утуйбат буолар. Ыраах айаннааччылар сынньана-сынньана айаннаан, сэрэнэн сылдьын. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөлү буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Ити курдук Тускул билгэтин биһиги бу күҥҥэ иһиттибит, кэлэр үүнэр күннэрбит хайдах буолалларын биһиэхэ кини ырдаппытыгар махтал буоллу. Салгыы WhatsApp илдьиттэргэ тохтоон ааһабыт. Дьэрэ. Үтүө күнүнэн күндү ыытааччылар, бүгүҥҥү тренер күнүнэн Орто Халыма сылгы ыытар оскуолатын тренерин Лаптев Петр Егоровиһы эҕэрдэлиибин. Үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри, доруобуйаны эҕэрдэни кытта Василий Кокорин эйигин эҕэрдэлээтэ. Дорооболорум балтыбытын Шелковникова Галина Михайловнаны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Абыйтан эдьиийдэрэ уонна эдьиийэ уонна убайдара эҕэрдэлэрин Кырдьык тиэрдэллэр. даҕаттан биһиги Сахабыт сирин үрдүнэн тренер идэлээх дьон үгүс. Бу кабаргытыгар биһиги Ньургуяны кытта итиэннэ биһиги айар бөлөхпүт эһиэхэ бүгүҥҥү идэлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэбитин ыытабыт. Оҕолоргут ситиһиилэрин ситиһиилэринэн баай буолуннар. Оннук. Уонна үтүө хонуннаргытын кытта төһө кыалларынан биһигини кытары эмиэ үллэстиҥ диэн этэбит сөп. Дорооболорум дьааҥыттан таҕыстым, саха сатаабатаҕа диэн суох наһаа үчүгэй биэрии диэбиттэр. Бииртэн биир астык. Кырдьык даҕаны саха сатаабатаҕа суох эбит диэн түгэнинэн туһанан бу таһаарыга үлэлиир дьоммутугар уонна маннык түгэни бэлэхтиир уустарга, истэнньэҥнэргэ, талааннаах дьоммутугар махтар махтал уонна баһаалыста бэҕэһээ кожанан сумка тигэр маастар төлөпүөнүн ыытыаххыт диэбиттэр. Сөп буллахпытына ыытыахпыт. Бу биһиги биэриибит күндү оҕоттор тутатына YouTube биһиги ханаалбытыгар таххар, ону кэлиҥҥит өскөтүн бу биэриибит кэмигэр ыалдьыттаабыт дьоннору эһигин тириэргээп буолларгыт, итиэннэ бу этин аһардыгы сумка тигэр дьахтар түлүпүөнү көрдөөтүгүт. Маны барытын оттон эһиги бу биэри хатылааһынын ютубка көрүөххүтүн көрүөххүтүн сөп. Биһиэхэ хаартыска бөҕөтүн ыыппыттар. Оттон биһиги аныгыс кэлэр кэлэр нэдиэлэҕэ тахсарбытыгар бу хаартыскаларбытын үчүгэй баайтык мунньан мунньан тараан сюжет курдук оҥорон таһаарыахпыт онон өссө төгүл махтанабыт көрөөччүлэрбитигэр. Билигин салгыы биһиги сюжет көрөбүт. Ол курдук биһиги биир идэлээхпит Саха национальнай көрдөрүү компания оператора Александр Слепцов астыыр талааннаах. Бүгүн Александр биһиэхэ туох интэриэһинэн бүлүүдүн астаан көрдөрүө, ону букабары эдэрдиин эмэнниин, эр киһилин дьахтардыын букабар болҕойон көрүөххэйин диэн ыҥырабыт. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги туспа ньыманнан эт соркойдуохпут. Онно биһиэхэ наада перец, огурцы, лук, чеснок, сымыыт, ынах этэ, соя, крахмал, туус, перец, имбирь. Аан бастаан эппитин ылан кырбастыыбыт, синньигэстик быһыталыыбыт, чараастык эппитин барытын бысталаан баран, тута биир сымыыт эбэт буккуйабыт, иҥэрэбит, онтон соевай соус кутабыт эбии, туустуубут, салгыы биир луоска крахмал эбэбит, буккуйабыт, бүтэһигэр чайная луоска аҥаара столовай уксус кутабыт уонна барытын бэйэ-бэйэтигэр сыһыара буккуйан биир састаап оҥоробут. Уонна иҥэрэ маринааттыы туруорабыт. Аны перестер ылан устатынан быһыталыыбыт. Уун синньигэс гына лууктары бөдөҥнүк кырбастыыбыт. Чесногу бытарытан баран имбиири кытта холбуубут. Оҕурсууну чараастык устатынан астыы тардан бэлэмниибит. Барыта бэлэм буолла, дьэ астаан саҕалыыбыт. Маринааттаммыт эппитин аҥардаах утабыт, бастаан биир чааһын, онтон икки чааһын. Эти уһуннук уорбаппыт, барыта бурдук ылабыт эппитин. Абытай, лаасабыт. Эппит буспут арыытыгар перец кутабыт. Сүөкүүбүт переспитин. Эмиэ үтэбит. Балтараа икки мүнүүтэ үтэн бараммыт лукпутун эбэбит. Үс мүнүүтэ Тутан бараммыт тустубут хара перец эбэбит. Дьэ, уонна баарын оркуйдаммыт эппитин дьуоргунан кэбиэбит. Кыбытык улуубут. Өттүгэр атабасыра. Соус эбэбит. Аны чесноктаах имбирбитин кутабыт уонна уонна бүтэһик огурцы оҕурсуутун кутабыт. Маннык буквально я нуччалыы эттэххэ аҕыйах мүнүүтэ иһигэр барыта оҥоһуллар. 10 мүнүүтэ иһинэн, 10 мүнүүтэ буолбатах. Хэтте аҕыс мүнүүтэ. Онно оһохпутун араарабыт, онно хаппахтыыбыт. Оны аҕыйах мүнүүтэ туруора түһүөхпүт, сынньата. Кунжут эбэбит тэһигэр туспа ньымалаах эппит маннык булан таҕыста. Дьэ уонна маны наһаа үчүгдүк минньигэстик сиибит. Александрга махтал. Хайдах эрэ куртаҕым ыллыы түстэ диэбит. Курулаата дьэ. Аһылыгы көрөн дьэ. Оттон көрөөччүлэрбит бэйэлэрэ ини көрөннөр эмиэ оттон киһи үтүктүөн эмиэ хөппуллаа дьэ. Манна бу ыйыппыттар YouTube каналгыт ким диэни диэн Утро НВК диэн YouTube көрүйдэххитинэ эһиги биһиги бу бүгүҥҥү таһаарыыбытын кэлиҥҥи да таһаарыларбытын бука барытын көрүөххүтүн сөп. Итиэннэ Ньургуяны кытта биһиги олороммут сүбэлэстибит. Ити бу эһиги пахаарыскаларгытын кэлэр кэлэр нэдиэлэ таһаардаха Наһараатан хаалар. сонуна сойон хаалы диэммит Утро НВК диэн Инстаграм сирэйбитигэр таһаарыахпыт. Бу бэрт турунан монтажтааммыт, тыастааммыт, устааммыт угуохпут, ону килэҥит көрөөрүн Утро НВК диэн биһиги Инстаграммыт сирэйин булаарыҥ. Онто билигин саха сатаабата суох диэн рубрикабытыгар киирэбит, холбонобут. Айтаны кытары быһа сибээскэ тахсабыт. Айта. Айтаҕа тылы биэрэбит. Айта дорообо. Өссө төгүл. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит, дьэ биһиги саха сатаабата суох диэн биэриибитин саҕалыыбыт. Дьэ бу түгэҥҥэ биһи Покровскай тракта кэлэн турабыт, онон манна уус, мас ууһу, тимири ыллаппыт, маһын күлэппит. Эдэр хэнэх, дьэ бу маастары кытта биһиги бүгүн көрсөбүт. Ким Петров биһиги ыалдьытыы кэллибит. Үтүө күннэн Ким? Үтүө күнү. Дьэ бу холобура улууска дэриэбинэҕэ били мастерскайдар бааллар дебет да холобура онтон бу киин куоракка маннык мастерскай оҥорор онотон уһанар төһө уустуктааҕый уна хаһааҥҥыттан саҕалаабыккыныйан бу үлэҕин? Туох отон туох да улахан уустуга суох. Отон хэбилир булаха туох да уустуга суох. Мин 2016 хаалаабытым буолаах. Үстүрүмэн ылынан хайаан. Хибээспит хомойох быстан хаалла. Алгыты биһи хибээспит охсоноҕуна хайатар даҕаны. Салгыы кэпсэтиэхпит. Оттон билигин биһиги хас биирдии күннээҕи олохпутугар сүргэни көтөҕөргө, настроениены көтөҕөргө үчүгэй баайы бу психологтар сүбэлэрин-амаларын тиэрдэллэрбит сөп. Онуоха дьэ билигин эһиэхэ ааҕан иһитиннэриэхпит. Хайдах киһи бу сүбэлэри ылынартахха киһи үһүргэтэ көтөҕүллэр эбитий. Дьабардыбыт. Бастыгытынан, өскөтүн санааҕыт түспүт буоллаҕына үчүгэй музыката холбоон, кофета эбэтэр чэйдэ оҥостон иһин, ону кытта минньигэс кэмпиэт, сакылаат диэн, сиэн диэн бу сүбэлииллэр. Иккиһинэн, куһаҕан санааны төбөҕүтүттэн умнуҥ уонна доҕотторгутун кытта чаатынан, социальнай ситиминэн бу билиҥҥи бириэмэҕэ дии сэһэргэнэ сэһэргэһэн аралдьыйыаххытын сөп анекдот, күлүүлээх, көрүдьүөс видеолары көрөн, күлэн-үөрэн күҥҥүтүн сүргэҕитин көтөҕүөххүтүн сөп. Үһүс сүбэ таһырдьа тахсан сатыы сибиэһи салгыҥҥа салгынна сиэн 34 мүнүүтэ хаптаххатына настырыанньаҕыт эмиэ көтөҕүллүө. Төрдүс сүбэ дьэрэ болҕойон истэбит. Саҥа атыы-тутуу эмиэ киһи санаатын көтөҕөр. Ол курдук, кыра даҕаны улахан да атыылаһыы киһини биллэн турар үөрдэр, көтүтэр, холобура саҥа чааска эбэтэр саҥа таҥас ти ити эмиэ олус диэн бэртээхэй ньыма. Ордук чуолаан кэрэ куоларга. Саҥа чааска диэтин да? Чааскы. Эн чааскылыаххын сөп холобура. Бэһис сүбэ дьиэни хомуйуу эбэтэр малы-салы уларытан туруоруу эмиэ киһи туругун тупсарар дииллэр. Ата киһи хамсанар таанар алдьыйар диарыйда ханаата холобура уларыйар. Кимиэхэ эрэ ис сүрэхтэн соһуччу бэлэхтэ эбэтэр көмөтө оҥоруоххун сөп, ол икки төгүл туһалаах буолуоҕа бэйэҕэр даҕаны уонна эн тулалыыр дьоҥҥор эмиэ үтүөнү оҥордоххуна. Күндү көрөөччүлэрбит бу Ким Петровы кытта биһиги үлэлэспит хомойу хайын быһынна. Олар эн санаабытын түһэрбэппит, өссө даҕаны быһа сибээскэ холбонуохтара уонна кэлэр даҕаны биэриилэргэ эһиги Ким Петров кини туһунан сюжет көрүөххүт, истиэххит кини туһунан хайаан даҕаны аха. Илдьиттэр кэлбиттэрин ааҕан тиэрдэбит күнү доҕоттор күндү саамай кыра балтыбытын Муома оройуонун Соболоох нэһилиэгэр фельдшердыыр Павлова Гульнара Алексеевнаны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэ, чэгиэн буол ыалдьыма, эйигин мэлдьи дьол эрэ арыллыһырыттын, эҕэрдэни кытта эдьиийдэрин, убайыҥ эҕэрдэлиир. Үтүө күннэн бүгүн тренер күннэн Амма Алтаныгар баар тренербын Синтизова Наталья Васильевнаны эҕэрдэлиибин Тааттаттан Тина эҕэрдэтин илдьитин тиэрдэр. Дорооболоруҥ Жатайга олорор Лия Ивановнаны төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин, бары үчүгэйи кытта Покровсктайтан Люция эйиэхэ эҕэрдэтин ыыппыт. Күндү хаамай кыра балтыбытын Муома оройуонун Соболоох нэһилиэгэр олорор фельдшердыр Павлова Гульнара Алексеевнаны өссө төгүл эҕэрдэлиибит диэн илдьиттэрин тиэрдэллэр. Билигин күндү көрөөччүлэрбит бу манна эмиэ ыйыппыттар ити килииби хомойуох иһин аралдьыаммын хите көрбөккө хаалым диэбиттэр. Аха. Сөп оттон бу хасырда биһиги Семен Чинянов толоруутугар саҥа клип сүрэхтээбиппит. Онуоха дьэ билигин көрбөтөх, көтүтэн кэбиспит дьон өссө даҕаны көрүҥ, онтон көрбүт дьон иккистээн көрөҥҥүт санааҕытын сайҕаан, үчүгэй байтык төрөөбүт дойдугутун ахтыҥ, санаан диэн билигин биһиги клип көрүөххэ. Дьиктиде түүлү мин бөлүн түһэтим кылыбамаҥан куба буолан үрүдүк мэҥэ халлаан устун көтө дайа турдум сүрэҕим тардыһар төрөөбүт дойдубар хатыҥна харыылаах матта эбэм үрдүк сыырын үрдүнэн онно мин дойдубар төрөөбүт алааспар күһүн кэллэ онно мин дойдубар оҕо сааһым чуораана чугдарда оҕо сааһым чуораана чугдарда ханна да тиийим эйиэхэ эргиллиэм ийэм аҕам тапталларын сүрэхпэр иитиэхтэн өрүү илдьэ сылдьыам сүрэҕим тардыһар төрөөбүт дойдубун хатыҥна харылаах матта эбэм үрдүк аатын ааттатыам онно мин дойдубар төрөөбүт алааспар күһүн кэллэ онно мин дойдубар оҕо сааһым чуораана чугдарда оҕо сааһым чуораана чугдарда чугдарды. Онно мин дойдубар Төрөбүт аласпар күһүн кэллэ. Онно мин дойдубар Оҕо сааһым чуораана чугдарда. Оҕо сааһым чуораана чугдарда. Оҕо сааһым чуораана чугдарда. Истиҥ иһирэх ырыа буолла. Биһиэхэ көрөөччүбүт санаатын этэр Семен Чиннянов ырыата наһаа даҕаны үчүгэй элбэх киһи хааттара сыталлара бу пандемия кэмигэр төрөөбүт дойдуларын ахтылҕаннара бу ырыаҕа ылланар диэн наһаа үчүгэй санаатын эппит. Манна хадар Ньургуяна миэйин көрдөхпүнэ өдүтүҥ наһаахтыбы курдук Аҕынным аҕай аха. Мин оттон бу кэлиҥки билиэм үгэс буоллуһулаах биирибит түмүгэр футбол сонунун кэпсиибин. Маныаха бэһэ Лига Европы диэн бу эмиэ биир бастыҥ Европа турнирыгар икки-үс түһүмэх буолан ааста. Олор түмүктэрин сырдатабын. Лестер Айегы кыайда, Анвертен диэн команда соһуччутук Тоттенхэмы кыайда, Брага Заряны кыайда, Милан 3-0 ахсаанна Спартаны кыайда. Биһиги манна биһиги Москваттан кыттар биир дойдулаахтарбыт Россияттан төрүттээх ССК Московский клуб хомойуох иһин Динамо Загребы кыайбата 0-0 ахсаанынан түмүктэннэ. Сөп. Ону тэҥэ эһиги НВК Саха сайтыгар киирэҥҥит сонуннарааҕы кытын сөп. Ол курдук Зеленоград куоракка мөлтөхтүк истэр дьоҥҥо шашкаҕа Россия чемпионатыгар саха спортсменнарын хамаандата 9 мэтээли ылары ситистэ. Бу туһунан Спорт Якутии иһитиннэрэр. Ити курдук, аха, бэртээхэй сонуннары үллэһиннибит. Салгыы биһиги Амма улууһугар тиийэбит. Ол курдук Амма чэй диэн кинилэр бу үүнээйиннэн бэйэлэрэ чэй оҥороллор эбит. Ол туһунан эмиэ кэлэр сюжеты болҕойон көрүөххэ. Бу моонньоҕон буоллаҕына туох эндокриннай систиэмэҕин регулировкалыыр. Хаамай наадалаах. Онтон малина буоллаҕына тымныйыы тымныйыыга туһалаах. Дьэдьэн буоллаҕына туустаргын таһаарар. Бу курдук кэрэ айылҕалаах кыыс Амма туттан маһыттан доруобуйаҕа туһалаах утахтары, чэбдигирдэр чэйдэри оҥороллор. Амматааҕы эдэр натуралистар станциялара 2018 сыллаахтан бэйэлэрин баазаларыгар үүнэр эмтээх оттору туһанан, чэй оҥоруохха сөбүн онно холонон күн бүгүн түөрт көрүҥ чэйдээхтэр. Сайынын лааҕыр иһинэн Дикорос диэн программанан оҕолорго эмтээх оттору билиһиннэрэн, кучу оту хомуйан, хатаран чэй оҥорорго бэлэмнииллэр. Арай быйыл сайын лааҕыр үлэлээбэккэ үлэһиттэр бэйэлэрин күүстэринэн эмтээх үүнээйилэри хомуйдулар. Бастаан сайын устата отун кэмигэр хомуллубут сэбирдэхпитин пигментизацияламмыт, духовкаҕа буһараммыт, бэйэбит отон YouTube иһин тугунан көрөммүт, каналыттан көрөммүт, онтон үөрэнэммит бэйэбит оҥордубут туох дьиэтээҕи условияҕа. Оттон уонна былаан оттон күһүн үлэһиттэр бары эмиэ түмсэммит күһүн ити сентябрь саҕана эмиэ хомуйаммыт сэбирдэҕин бэйэтэ айылҕа бэйэтэ пермутациялаабытын онно хомуйаммыт эмиэ нобуорбутугар киллэриэхпит диэммит былааннаатыбыт. Онон ити доруобуйа чэйэ, уопсай бөҕөргөтүү чэйэ диэн ааттааммыт барыта Мария Евсеевна рецебин оҥоһулунна чэйдэрбит. Станция базатыгар сайынын декоративнай уонна эмтээх үүнээйи уонтан тахса көрүҥүн көрөллөр-истэллэр. Кинилэри эбии чэйдэригэр кутан, дьон доруобуйатыгар туһалаах, иҥэмтэлээх гына оҥорон таһаараллар. Быйыл чэ исоп лекарственный диэн олоттубут. Ол ону туспа бу наборбутугар угуохпут диэн былааннанабыт. Холобур, хэбирдээхтэри, моонньоон хэбирдээн, малина хэбирдээн чэйгэ букуйуохха сөп. Онтон исоп лекарственный уже бээтин тус-туспа пакеттаан туох оҥоруохпут будущем наборга угуохпут диэн былаанныыбыт. Маныаха чэйдэрин тупсаҕайдык хаалаан, суулаан, дьон-сэргэ бэлэх кэһии гыналларыгар бэртээхэйдик толкуйдаабыттар. Бу чэй оҥоруута диэн дьон аһылыга буолар буоллаа дии. Онон былаан үрдэ эппиэтинэстээх. Онуттан биллэн туран биһиги ыллыбыт даҕаны барытын кутан-кутан кэспэппит. Биллэн туран биһиги оттон рецебынан. Уонна дьоҥҥо ханнык давление, үрдүк давлениелаах туу, намыһах давлениелаах туу дьоннороттон болҕомтолоох буолалларыгар оннук сөп түбэһиннэрэммит оҥораатыыбыт. Онутун дьон сэҥээрэр, именно бу аатыгар, упаковкатыгар дьон, дьон болҕомтотун уурар эбит. Амма чэй диэн этэхпитинэ оттон биллэн туран үөрэ-көтө бэлэх курдук ылалларыгар дьон сэҥээрэр эбит диэн санаатым. Чэйи оҥорууга уопуттаах аҕам саастаах киһи сүбэтэ туохтааҕар да күндү. Кинилэргэ оннук киһилэринэн Болугур нэһилиэгин олохтооҕо, отоһут эмчит Мария Евсеевна Петрова буолар. Мария Евсеевна эмдээх отунан дьарыктаммыта отучча сыл буолбут. Киһи хааныттан кирдээх ол быһыыччар ити эттиктэри, токсиннарыгын бартан оборон илдьэ барар. Ол иһин буоллаҕына былыр-былыргаттан сахалар үүттээх чэй иһэннэр бэйэлэрэ эмтэнэллэр. Ол иһин билигин билиҥҥи курдук арааһынай холестерин иҥин диэни билбэттэр. Салгыы станция үлэһиттэрэ Амма чайын сайыннарар, көрүҥүн элбэтэр баҕалаахтар. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Амма Лууһа. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук биһиги Амма улуһуттан хайдах курдук эмтээх чэй оҥороллорун көрдүбүт, билистибит. Сөп, олус үчүгэй ити курдук күннээҕи олоххутугар, тускутугар туһанан иһиҥ. Бу курдук сөптөөх наадалаах сүбэлэр ол курдук биһиэхэ биир көрөөччүбүт ыйыталаспыта күн бэҕэһээ били суумканы тигэр иистэнньэҥ нүөмэрин дии. Онуоха дьэ Галина Амбросьева эһиги нүөмэрин сурунуҥ 8 9 14 826 33 41 8 9 14 826 33 11. Түрден бир. А, түрден бир. Аха, бүтэһиги түрден бир. Сурунуҥ, хайатар даҕаны билсэриҥ, сибээс олохтооруҥ. Биһиги бу нэдиэлэ оттон Ньургиананы кытта биэриибит түмүктэнэр түгэнэ тиийэн кэллэ. Биир нэдиэлэ устата биһини кытта буолбуккутугар, сэргээн көрбүккүтэр эһиэхэ махтанабыт. Махтанабыт уонна бүгүҥҥү бээтинсэ күн эһиэхэ бэрт диэн сэргэхтик, туһалаахтык, олус диэн интэриэһинэйдик ааһарыгар баҕарабыт. Өссө төгүл махтанабыт. Этэҥҥэ буолун, бүгүн күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, сарсыҥҥы күҥҥүт саргылаах буоларыгар баҕарабыт. Оннук, уон оттон бары бір күннэргэ дуоһуйа астына сынньаныҥ, күүстээх тэбиниҥ, кэлэр нэдиэлэҕэ эрэллээхтик, эрчимнээхтик үктэнэр гына. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.